Nan rat lei bantuk in si lo i nan tlun lei ahcun hnangamnak, daihnak, lawmnak le thlarau thazaang thar he Bawipa nih in tlunter ko hna seh. Zahan zan ah kan cawnṭimi thlarau lei ah Pathian nih vision thar a pek lomi minung phun negative kong deuh pawl khi kan cawnṭi i cu hnu ah Pathian duhnak zei pawl dah a si timi kha kan cawnṭi hna. Cu he pehtlai in ka von langhtermi ah zahan kan cawnpiakmi ah khoika paoh ah hin ka chim tawnmi a si. Thlarau lei nun ṭhangcho na duh i tei nun ngeih na duh ahcun na nunnak ah na tuah tawnmi pawl na ngol a herh dingmi a um te lai. Na hrial dingmi a um lai, na ngol hnga dingmi a um. Cu ve bantukin na fuh dingmi, na panh dingmi, na tuah dingmi, na zulh dingmi a um ve lai. Na hrial dingmi a um lai, na zulh dingmi a um. Na ngol dingmi a um, na thok dingmi, na tuah dingmi mu, tuah hram thok dingmi zong a um ve. Cu chungin santlai loin caan kan hman tukmi thil pawl khi ngol pah cang usih. A za tawk in sualnak hi kan taksa duhnak hi kan rak tuah cang ko. Cucaah ngol pah cang usih timi kha zahan i kan cawnmi ah ai tel i cun zahan ah kan cawnmi ah Pathian duhnak phunhra sorry ngaithiam Pathian duhnak kha pakua hrawng kan cawn ti review ka von tuah ta lai. Zahan zan a ra lomi hna caah maw Efesa ngan panga relnak pahra ah Pathian a lawmhtertu thil hna kawl i zuam u a ti. Pathian duhnak, Pathian a lawmhtertu nunzia zei bantuk dah a si timi kha hngalh khawh i zuam u, cawng u law kawl u tiah a kan cawnpiak. Cu chung ihsin zahan ah pakua hrawng kan cawnṭi. Pathian nih zeidah a duh ti si ahcun Pathian duhnak a van hmih bak thei lo. Okay, all right. Keimah maw si nangmah ma cu? Okay, okay, thank you. So Pathian duhnak cu mi vialte nih pakhatnak khamh hmu hna seh tiah Pathian nih a kan duhsak piak. Thlarau co hna seh, hrin ṭhan hna seh, Jesuh Khrih co hna seh ti a kan duhsak piak. Hihi pastor, evangelist, Khrihfa upa, upa, ngakchia, mino, nutung, patung ti a um lo. Mi vialte ca i pumpak pakhat cio i kan dihlak ca i Pathian nih a kan duhsak piakmi cu a si. Cucu number one, khamh hmu hna seh tiah Pathian nih a kan duhsak piak. And number two, pahnihnak tu cu biatak hngalh chinchin hna seh law hi Pathian bia i theih chin hna seh ti a kan duhsak piak. Biatak kan hngalhnak thawngin nunzia kan thiam chin lai, cun kan fim deuh lai, cun kan hrial dingmi kan hrial khawh lai, cun kan tuah dingmi zong kan theih lai. Pathian zong bochan zia kan thiam chinchin te lai. Laimi hi Pathian kan duh nain Pathian bia kan theihmi hi a rak tlawm ngai rih. Na theih lo ti cu kan ti lo. Na theihmi khi a tlawm pah rih ka van ti duhnak. Kan theih rih lomi tu kha kan theih ciami nakin theih rih lomi tu khi a rak tam deuh rih. Cucaah cawn lengmang a hau. Bible rel lengmang a hau. Cun thawngṭha ngaih lengmang a hau. Kha vialte lakah a biapi cem pakhat cu Bible study na tuah hrimhrim a hau. Bible study tuah nun ngeih lo in thlarau lei ah na ṭhangcho kho lai lo timi kha zahan i kan cawnmi a si i Pathian nih biatak hngalh chin hna seh ti a pahnihnak a kan duhsak piak. Cun pathumnak tu cu Pathian tu kha pakhatnak ah chiah hna seh ti a kan duhsak piak. Pathian bia rel loin Pathian duhnak kan thei kho lo. Pathian zong zeitindah pakhatnak kan chiah khawh lai timi zong cu hi a bia thawngin a si lai. Cu zong cu kan cawn cuahmah mi a si. Tuzan zongah kan cawn lai. Thaizan hmaizarh chung zong zeitin in dah Pathian number one ah kan chiah khawh lai timi zong kha tuzan zong ka von langhter lai. Cun a palinak tu cu kan nunnak thlen dingmi tampi Pathian nih nun thlen hna seh ti a kan duhsak biak. Thlen dingmi tampi a um. Tahchunhnak ah taksa minung in thlarau minung ah thleng seh ti a kan duhsak piak. Mah zawn lawng ruahmi nun in mi zawn ruahmi nun ah thleng seh ti a kan duhsak piak. Nawl ngeih lomi nun in nawl ngeihmi nun ah thlen seh ti a kan duhsak piak. Hakaumi nun in khan lungsi hnangam tein nunmi nun ah thlen seh ti a kan duhsak piak. Dawtnak nei lomi nun in dawtnak ngeimi nun ah thleng seh ti a kan duhsak piak. A tam tuk. Ṭhatlonak vialte, sualnak le taksa duhnak vialte kha kaltak i Pathian duhning tein thlarau minung ah i thleng dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Piangthar cang ruangah Bawipa dawtnak na theih cang caah nun thlen a hau ti lo tiah ruah hlah. Vawlei cungah kanmah Laimi ca hei ti ko seh, zei bantuk pastor degree neihmi an si pek ah evangelist a si zongah zeitluk in Pathian nih a hmang e a ti zongah keimah zong tel chih in nun thlen dingmi kan ngei rih ko. Zakhat ah zakhat Pathian nih a kan duhsak piakmi nun kan phan rih lo. Keimah zong ka si. Kan chanbau rih, thlen dingmi tampi a tang rih. Cheukhat cu ti zeidah ka thlen a hau ti hmanh i anmah tein an i theih lo, ngaihchia zaangfak te an si. Zei bantuk minung pawl khi nun an i thlen kho lo ti ahcun nun thlen duhnak lungthin a nei lomi hi thlen an har taktak a si. A duh lomi cu Bawipa nih thlen piak ve lo, cu ve bantukin a duhmi cu Bawipa nih a pek bak ve. Cucaah zan khat nu zan khat kan cawnpiak cuahmah mi ah zei bantuk lei ah dah kan i thlen a hau timi zong kha zan khan nu zan ka von langhter i tu zan zong ka langhter lai. Thlen a herh bakmi a biapi cem Pathian nih a kan duhsak piak cemmi kha tu zan zong ka von langhter te lai. Hi zaha zan kan cawnmi review ka von tuah dih hnu ah maw. So nun thlen na seh tiah Bawipa nih a kan duhsak piak i panganak ah Khrih Jesuh he lo chinchin hna seh ti a kan duhsak piak. Kan lungput, kan ruahning, kan nunning kha vawlei cung i Jesuh a rak nun lio i nunzia Jesuh lungput in i lawh chin seh ti Bawipa nih a kan duhsak piak. Mah caah hmun dang zong ka chim tawnmi cu kan ca i tahfung a ṭha bikmi, na ca i tahfung a ṭha bikmi cu Jesuh Khrih nun hi a si. Midang nun he zoh i i tah duh hlah. Tahchunhnak maw, a pum lem lomi kha na von zoh ahcun nang nai pumpa ah hin nangmah le nangmah khi ka za pah rua ti nai ruah sual lai. Thla cam lomi pawl kha na von zoh lai, nang thla na cam pah tikah hin eh annih thla an cam lo, kei cu thla ka cam ko tiah khin nangmah le nangmah kha nai uah, nai phorhlawt sual lai. Bible a rel lomi pawl na zoh ah hin nangmah kha Bible na von rel pah tikah nangmah le nangmah kha masobu ka za ve tiah nai ruah sual lai. Cucaah hin na nun tah awk a ṭha bikmi cu Jesuh Khrih nun hi a si. Nangmah nakin a niam deuhmi minung pawl na zoh ahcun nangmah le nangmah ka men lo, ka za pah ko ti nai ruah sual lai. Nain Jesuh na zoh si ahcun Jesuh lungput le na lungput, Jesuh vawlei cung i a rak nun lio i a nunzia le atu i na nunzia von zohchun ahcun kan hla tuk rih. Atu na sining cu hakaumi, zer ngeihmi, mah sining thuhmi, Pathian nakin tangka duh deuhmi, taksa nuamnak a kawl deuhmi, minung sinin thangṭhatnak kawl deuhmi ti bantuk maw, a thli tein ai phorhlonhmi, a thli tein uahpimi, neihmi, Pathian bia, Pathian nawl ngaih duh lomi cucu na sining kan sining a si ko cu, kan dihlak sining si. Cu bantuk nunzia in Jesuh Khrih lungput, Jesuh Khrih nunzia he i lo chinchin dingah Pathian in a kan duhsak piak. Khrih lungput tampi lakah, Khrih nunzia tampi lakah tlawmpal te ka van langhter lai. Jesuh cu dawtnak in a khat. Jesuh cu mi thleidan a hmang lo. Jesuh cu ṭan hlei a nei lo. Tahchunhnak maw, Jew mi a si ruangah Jew mi le Gentile mi e ti bantuk Jew mi lakah, Judah mi lakah Judah phung le lam a ṭanh hlei lo. Judah biaknak a ṭanh lo. Amah chan lio zongah Saduse bu, Farasi bu ti bantuk bu a nei ve ko. Nain aho bu man Jesuh hi a ṭanh lo. Judah holh zong a ṭanh lo, phung le lam zong a ṭanh lo, miphun zong a ṭanh lo. Jesuh nih a ṭanhmi cu Pathian le biatak lawnglawng kha a si. Jesuh nih ai tinh cemmi cu Pa Pathian lungton ding lawng kha a si. Jesuh nih a zuammi cu Pathian fialmi rian lim ding lawng kha a si. Cu vialte cu toidornak lungthin, cun dawtnak lungthin he Jesuh nih vawlei cungah Pathian rian cu a limter. Aa lim ka ti lai maw? Cu Jesuh nun, Jesuh lungput cu nang zong kei zong kan dihlak in si ve seh, ngei ve seh tiah a kan duhsak piak. Cucaah na nunnak hi, na lungput hi Jesuh Khrih tu kha zohchun peng ko u law zeitluk in ka chambau timi na hngalh te ko lai. Cucu kei ka nunnak zong ka zoh pengmi hi a si. Atu zong kei zong a thli tein ka chunglei ah Bawipa nih a duh lomi lungput a um rih ko. A um rih ko. Keimah lawng si lo, kan dihlak tein kan si dih ko. Aho cio paoh chim ngam lem ngam lo lawng kha a si. Cheukhat cu khi ai theih tuk, cheukhat cu a thli tein. Cu lawng kha kan i dang ko. Kan dihlak in a ṭha taktak perfect timi minung vawlei cungah nang le kei kan Laimi ah a um rih lo. Jesuh Khrih lungput a neimi kan tlawm tuk rih. Jesuh Khrih muisam a kengmi kan tlawm tuk rih. Cucaah tutan zarh in thawk in na sining na lungput kha nifatin tein Jesuh Khrih kha zohchun peng law Jesuh he khan na nun i tah peng law cu tikah cun na zai a tammi bia zong a tlawm deuh lai. Na soiselmi mi na soiselmi zong kha a tlawm chinchin lai. Mi thang na chiatnak siseh, ṭhatlonak na tuahmi, sualnak na tuahmi zong duhsah duhsah te a tlawm chinchin te lai i nai hngalh lo kar ah hin na chunglei na nunzia kha Thiang Thlarau nih an thlenpiak thluahmah te lai. Duhsah duhsah in toidor nun taktak kha nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat Bawipa thawngin na rak nei te lai. Cucaah Jesuh lawng tu kha zoh ko hna u sih law, fix your eye on Jesus. Jesuh tu kha focus ko hna u sih. Kan Bawipa tu kha buaipi ko hna u sih. Hallelujah. Aho he hmanh nun tah ti hlah. Jesuh he lawng kha nun tah cang ko timi kha chim kan duh. Pathian nih an duhsak piakmi cu a fapa Jesuh vawlei cung i a rak tlawnlen lio i cu nunzia kha nang le kei kan duh piakmi cu a si. Sile kanmah le kanmah cu kan van i theih ko caah khan mah le mah hi tahchunhnak ah zakhat ah zakhat hi cu a tlinh ti khawh ti seh law atu hi zakhat ah hin Jesuh lawh ding ah hin number zeizat hrawng na si hnga aw timi nangmah te van i ruah ve hman maw? Chim awk cu ṭha le lo caah khin nan lungchung te ah khan van i let ve hman law number 1 maw na si, 10 maw na si, 20 maw na si, Jesuh lawhnak ding caah zeitluk in dah nai naih cang timi te khi, zeitluk in dah na level kha si timi van i ruah ve hman law. Cun mi cheukhat cu an nun von zoh ah hin Jesuh muisam tlawmpal a rak lang pah cangmi minung an um ve. Tahchunhnak, dawtnak in an nung, mi zawn an ruah, toidornak an nei, an ha a kau ti lo, siannak nun an nei, cun nawl zong an rak ngaih pah cang. Cu bantuk te ten ti von zoh ah hin Jesuh lungput a rak a nei, zakhat ah zakhat a nei cang ka ti duhnak salam, a rak neih pah cang ve mi minung pawl hi an um pah cang cu. Kanmah Laimi zong ah khin an um pah ve ko. Von zoh ah hin a si nain cheukhat cu Jesuh mui lo lo in khuachia mui a kenmi zong an um rih. Satan lungput cu mah zawn lawng a ruah. Satan lungput cu mi zei a rel lo. Satan cu nawl a ngai lo. Satan cu amah le amah cawisan a duh. Phorhlawtnak in ai khat. Satan cu Pathian pekmi fimnak ṭhawnnak kha ningcang lo in a hmang. Satan lungput cu amah ca lawng khi a ruat. Cucaah Satan lungput nunzia cu a chia taktakmi a si. Cu bantukin nunzia Satan mui kengmi minung an um ve ko. Vawlei cungah zumlotu pawl tampi an um. Ṭihnung taktakmi maw? Cu ve bantukin kanmah Laimi zong ah hin Pathian ka biak zumtu ka si ti zongah Pathian mui keng loin khuachia mui kengmi zong an um pah ve len ko. Na pawng ṭhumi von hal tuah, na ka zoh ah hau rak ka lawh pah von ti ta. Hmaikha lo tein na ruah ning te khan na pawng ṭhumi hi na theihmi a si ahcun na pa na lo ko ti hau lai he. Cheukhat cu Pathian mui hrimhrim a nunzia a lang lo. Khrihfa a sinak tati zeihmanh a nei lo. Lawki mi he zeihmanh a hlei lo. Cu nak hmanh in kan nung a zan khatnak a zan hnihnak a chim i lawki mi nak hmin zumlotu nak hmanh in a zual deuhmi Laimi kan tampi. Mirang pawl hi Australia Mirang siseh, Europe lei Mirang siseh maw, kanmah US lei Mirang siseh, ka zoh lengmang i Pathian cu an zum lo. Nain Kawlram mi nakin Laimi cheukhat nakin cun Pathian an biak lo nain Khrihfa nun an nei. Mirang cheukhat khi. Zeiruangah tiah cun khi an tuanbia keimah tawk tein ka ngiat i ka zoh tikah hin an nu le an pa chan ah hin Mirang a tam u cu Khrihfa an rak si. Nu le pa Khrihfa an rak si tikah pupa hna chan lio ah Khrihfa chan lio i an nu le an pa an pi le an pu pawl nih Khrihfa nunzia kha an rak cawnpiak. An rak cawnpiak i chan kha a von i thlen tikah scientist zumhnak kha an von lak tikah an fale nih Pathian cu an zum ti lo, an kaltak. Nain Khrihfa nunzia cu an kaltak lo. Mirang tampi Khrihfa nunzia an nei. Mi an bawmh, mi an dawt, ningcang tein an um. Kaupi ka van chim lem ti lai lo, nan theihthiam ko lai caah maw. Mirang tampi nun hi Khrihfa nun a neimi an tampi, Pathian an zumh lo bia a si. Cu lakah pakhat von zoh u law Kawlram mi Daw Aung San Suu Kyi upa deuh nih nan theih dih ko lai. Pathian a zum bak lo nain a nunzia hi Khrihfa nunzia dak a si cu. Mi zawn ruahnak le pumpek bak in sacrifice bak in maw khakha Khrih nih a cawnpiakmi nunzia a si. Nain annih cu zumtu an si lo caah an ṭha tuk nain an thi ahcun hell an tla ko lai. Ka chim duhmi cu khai hell tlaknak kong ngei si loin zumlotu cheukhat cu zumtu cheukhat nak hmanh in Khrihfa nunzia an nei deuh ka van ti duhnak kha a si. Kannih Laimi cheukhat cu zumlotu nak hmanh in a zualmi kan tam tuk. Chimh zongah duh lo. Cawnpiak zongah le ngai huam lem lo. Kan pum nin le a fa, kan mui nin le a chia, fim nin le kan fim lo. Kan van i uah kho ve ning hi khuaruahhar bak si. Von tia le duh bak ve lo. Mi kip tu salo tam um. A hleicen hau deuh pawl dah si ka van zoh lengmang e. Khi neknak ka chim dimi salo nain te khuazei maw ti phun in ai uah pa mi tete pawl hi an si. Thil theih deuh lo mi ka van ti dek lai ka van ti lai dah. Von zo ko law. A tam u Laimi pahra ah pasarih hi cu chimhrin cawnpiak an duh lem lo. Von ti deuh ah hin ka hngalh ve ko ti phun in khan an um cu. Hi bantuk cawnpiaknak in von cawnpiak ka ti duhmi si lo. Mah le mah kar ka ti bia si. Nanmah le nanmah kar ah ruahnak ṭha cheumi nu le va kar zongah hin ruahnak cheumi duh lo cu. Nupi le chim ni va le ni cheu kan duh lo. Ai nanmah nu tham cu ti phun in khan a theih maw tiah le theih hui lomi Laipa tam tak fim pah lo ṭung i uah ngaimi a poi taktak an um pah len an um an um von chim ah le an duh lo theih maw tiah le an thei lo fim maw tiah le an fim lo a poi tak si cutin cun mah duh ning pui mah ruah ning bak pi von um i khana pawl kha Khrihfabu ah hmunhma an von neih tikah hin voice an nei tikah upa hna Khrihfa upa hna mi nih an hei thim tikah kha bantuk minung hna nih dakaw Khrihfabu a ṭhangchoter lo ngai cu cheukhat le bang cu a buai lehlam an buaiter taksa ruahnak bakin thlarau fimnak zong nei lo cawnmi fimnak zong nei lo experience tawnmi fimnak zong nei lo hmuhkaunak zong um lo nupaw hring fimnak zong um tuk lem lo in a fim bak lo ka ti lo amah le tawkte cu um ve ko nain hawi he von ta ahcun a tluk lo nain nain a duh bak ve lo a duh ning paoh in mah lungthin mah ruahnak bakin an kal hlan caah khin an nunzia Khrihfabu ca zong innchungkhar ca zongah daihnak ser loin buainak lehlam a ser. Khrihfabu hlawknak pek loin Khrihfabu buaitertu ah khin an cangmi an tam tuk. Cucaah pei kha bantuk minung pawl khi zumlotu nak hmanh in khan dakaw an nunzia hi a chiatnak si cu. An thinnin le a tawi pah em, an zai zong a tam, zai ding zong an thei, huam zong an huam. An mui le an zia ai kaih bak ko. Hau se maw na mitthlam ah va cuan hlah maw, a um pah ka ti bia si. Nan nih Adelaide ah cun ka van hmuh tuk lem lo ka van ti lai dah. Zeikhum va si pek ah Bawipa nih a fapa Jesuh Khrih lo chinchin dingah a kan duhsak piak. Zan khat ni khat ah naa thlen colh lai lo. Khrih Jesuh lawh nun timi hi zarhkhat ah nai thlen lai lo, thlakhat ah naa thlen lai lo. Duhsah duhsah in na kal hlan a hau ko. Na fa hi na hrin le cangka in puitling ah chuah colh lo cu. Hnuk na pek hau, rawl na cawm hau, kum khat hnu kum khat kha amah nih a herhmi vialte na tuahpiak in na cawm i na cawnpiak i na kal hlanpi hnu lawng ah khin an rak ṭhang lai. Ka ve bantuk in thlarau lei zong ah khin nang zong na tuah dingmi, na zulh dingmi kha na zulh i na tuah ah hin kum khat hnu kum khat Jesuh Khrih muisam lawhmi Khrih lungput ngeihmi Pathian fa ah na chuah ve te ko lai. Atu hi processing kar kalhlan cuahmah mi kan si. Cucaah atu bantuk Pathian lei kalhlan na duhnak lungthin kha tuzarh bantuk tuzan bantuk in thawngṭha ngaih duhnak lungthin kha a ngawl hrimhrim rak ngawl ti hlah. Pehzom in kalhlan ko. Thawngṭha tampi ngai rih ko. Pathian bia tampi cawng ko. Na si khawh chungin Pathian lei ah kalhlan deuh na kalhlan deuh deuh ah hin Bawipa hmunhma a lak deuh deuh te lai. Minung hi kan vawlei cungah hin atu hi kan zoh lengmang mi thil nih hin influence a kan tuah ko cu. Jesuh kong na ruah deuh i Jesuh he hawikom na nei deuh ahcun Jesuh Khrih nih hmunhma a lak te lai i Khrih lungput na rak nei chinchin te lai i na nun ah Khrih muisam a rak keng te ko lai. Cucaah thlarau lei na kar hlanmi hi a ngawl hrimhrim ngawl hlah. Zuam chin hna u sih tiah na pawng ṭhumi kha a ngumi kha van ṭhangh pah lo van ti ta. I zuam chin hna u sih van ti ta. Thlarau lei ah i zuam chin hna u sih tiah van chim pah ko maw? Van chim pah kan ti tikah na ka bawmh lai. A ruang cu na pawng ṭhumi kha a mit ai chin pah i nangmah nih na ṭhangh lo ah hin ṭhangh dawh ai si lo amah te kha. Cucaah khin ka van in ṭhanghternak kha si, keimah nih kan ṭhangh ah le a zohchia tuk lai caah khan thluachuah pek pah zong si, kawlhawn in ta check kho na chep piak kan si lai cu. Alright. Palin panganak cu Bawipa nih amah a fapa Jesuh lawh chin dingah a kan duhsak piak. Cun a paruknak tu cu Bawi. A paruknak tu cu vun ka hmeh piak ko nangmah ta khan next. Thlarau lei ah ṭhang hna seh ti a kan hi pathum hi ai tlai dih. Pali panga paruk hi thlarau lei na ṭhang ahcun na nun ai thlen chinchin lai. Na nun ai thlen chin ahcun Jesuh na lawh chin te lai. Kha hi pathum hi ṭhen awk a ṭha lomi ai tlai bakmi te kha si cun a pasarihnak tu cu Thlarau in khat hna seh tiah kan duhsak piak. A pariatnak tu cu kan nun ah tei nun ngei hna seh ti a kan duhsak piak. Zeidah kan tei lai ti si ahcun taksa duhnak tei hna seh, Satan tukforhnak tei hna seh, hi vawlei tei hna seh tiah Bawipa nih a kan duhsak piak. Donghnak bik pakuanak cu Bawipa ca bak ah nung hna seh tiin Bawipa nih na kan duhsak piak. Phundang a chim si le mission rian ah maw mission rian ka van ti tikah a Kawlram le ramdang thengmang si lo kanmah le innchungkhar cio zongah mission rian ṭuan khawh a si. Nu le pa vialte na mission rian ngan bik hi na fale a si. Khrihfabu kan mission rian ngan bik hi Sunday school a si. Kan fale hmanh khamnak kan cosak lo ahcun midang fale thlarau tlau kan tlaih lai timi hi cu tlawmpal in cun yohti um deuh rih lo. It doesn't make sense. Na fa hmanh kha nan Khrihfabu nan Sunday school fale pawl hmanh khi kham nan cosak lo i ramdang ah thlarau tlau kan tlaih lai timi hi cu tlawmpal te step nan lonh deuh rua kha si. Cucaah nan fale nan innchungkhar khi nan mission rian ngan bik pakhatnak ah rak i chia cang u timi chim kan duh. Hmaizarh chungah khin cu kong zong cu ani ni khat ah rak phan ve te ko lai amah le topic te kan cawnpiak ṭhan te ko lai. Na mission rian ngan bik cu pakhatnak bik cu nangmah pumpak khi a si. Khrih lawhchin dingah thlarau khah chin ah tei nun ngeihnak ding ca na taksa duhnak kha na tei khawhnak ding caah cucu na mission rian ngan bik hi a si. Cu hnu ah a tak in na ṭuan dingmi na mission rian tu cu na innchungkhar a si. Na nupi, na pasal, na fale kha na mission rian a si. Cun Khrihfabu caah kan chimh si ahcun kan fale hi kan mission rian ngan bik an si. Kan fale pakhatnak, Kan mino pawl pahnihnak, cu hnu ah upa pawl kha pathumnak si. Zeicah kan fale cu khamnak thawngṭha an thei rih lo cu. Nang tu cu crusade tampi na rak ngai cang, thawngṭha tampi na ngai pah cang ca na theihmi a tam tuk cang, na lung a khong i na innka, na lungthin innka na on lo caah khan na nun ai thlen kho lo bia a si. Mah ca Lai nu Lai pa tampi nih an chim, ai Pathian bia ka theih tuk cang, ka theih pah ngawt dih phun an chim i ka nunpi khawh lo bia kha si tiah khan maw aman theihnak lei ahcun na men ti lo nain na fale tu cu nangmah tluk hmanh kha an thei rih lo. Cheukhat cu khamhnak timi biafang sullam hrimhrim an thei rih lo. A khamhnak co ka ti lo maw, a bia ka ti bia si, a biafang kha. Mirang holh zong salvation an ti. A ram cu ka van chim lem ti le lo. Mino camp ah Sunday school pawl zong kha an rak tel ve i ka van chim i salvation timi biafang khamhnak Bawipa nih co seh ti an duh ka van ti tikah what is salvation a kan ti. An thei bal lo cu biafang cu. Europe lei deuh khan si le oh ka ngaihchia ngai. A khamnak co cu chim hlah, a biafang hmanh an thei bal lo cu. Ziah Sunday school ah an chim lo maw ka ti. Nan saya siama Sunday school na kai maw ti, kai e ti. Ziah an cawnpiak lo maw ka ti. Ziah an cawnpiak nan sia le ne ti. Hla a kan sakpi, story a kan chimh ti bantuk hrawnghrang. A biapi cemmi khamnak thawngṭha kan fale tampi an thei rih lo ka ti duhnak. Cucaah kan rian ngan bik cu kan fale Pathian bia khamnak thawngṭha theih ding in cucu kan buaipi awk a si. A lamkip in kan ṭuan awk a si. Nu le pa zong nangmah zong na si khawh tawk te chim ko. Kan chim man lai, ruahnak kan cheuh lai. Mirang holh in thiam na thiam lo ka theih thiam. Nain Lai holh tein chim peng ko rih. Chim rih ko. Na chim lengmang ahcun na fale nih na chim lengmang mi a bia kha an theih lai. A sullam an fian lo nain a bia kha an theih lai. Cu hnu ah ani nikhat ah cawnpiaktu pawl an ra tikah an van hrilhfiah tikah silole Pathian nih a pemhter tikah cun aw khamhnak cu Jesuh nih a nunnak pek in a kan dawt caah hell ram chungin luatnak ding caah khin a kan tlanhmi a kan khamhnak timi kha ani nikhat ah Bawipa nih a fianter te lai cu. Na atu cu ngaihchia simi cu nu le pa tam tak kan fale sinah khamhnak thawngṭha hrimhrim khi chimh ding ah kan i tim bal lo, kan ruah bal lo. Ka thiam lo nan ti i cucaah excuse hmang ti hlah, a cawngpi a chiat. Lai holh tein na fa hi khamhnak thawngṭha chim cang. An fian le fian lo na rian si lo, Bawipa rian a si. Chim lengmang ko. Thla fatin te, kum fatin te chim lengmang. Thlaici na tuhmi a si. Na chim lengmangmi bia, Pathian bia kha a hnakaw ah a lut lai i a lungthin cungah a caam te lai. Cu a lungthin cung i a caammi, a tangmi Pathian bia thlaici kha a ni ni khat ah Pathian nih a kheuter te lai i na fanu na fapa khamnak thawngṭha theih ve te ko lai. Ka nu nih a chim lengmangmi bia pakhat atu tiang ka philh khawh lomi kan chim ve hman lai. Cucu ka fa pate ti ka ngakchia te lo sin tang cheu tang khat tang hnih hrawng sin a chim cang si. Nang cu kan pawi hlan ihsin Pathian rian ṭuan ding ah Pathian sinah ka ap ciami na si a ka ti. Cu bia cu ka ngakchia tang khat hnih sin thawk in ka nu nih a chim peng. Ka theih rih, tang li ka kai ah khin ka pa nih ralkap uniform bantukin a ka cawkpiak, ngakchia uniform fate. Hmanthlak man ka nei rih. Cu lio ah cun ralbawi, vanlawng mawktu maw pilot pawl khi an rak duh ngai cu. Ngakchia tampi cu ṭat chung i ṭhangmi, ralkap chung ṭhangmi pawl cu midang nih an chim ahcun engineer kan ṭuan lai, ralbawipi bochoci kan ṭuan lai, doctor kan ṭuan lai tiah an rak ti tawn. Kei tu cu ralkap uniform kai hrun i ngakchia te ka si rih nain ka ka in pastor ka ṭuan lai tiah a zei sullam zong ka thei lo, pastor zei si zong ka thei lo nain ka nu nih ka ngakchia tein nang cu Pathian rian ṭuan ding i kan pawi hlan ihsin Pathian he biakamnak ka tuah cia, Pathian sinin a halmi ka si caah cucaah ka fa Pathian rian a ṭuan lai timi hi kum fatin tein a chim, a ka chim peng ko. 99 ah hin Rangoon kan phan i tangle ka kai kum ah ka nu ṭhalo lakin a zaw. A zaw i a zawt bu zongah a chimmi cu nang cu Pathian rian ṭuan ding si lai mu tiah ka nu a ṭapa kha ṭahan ah latama priboka an ṭuan priboka ngan dawr nganpi an nei a lo tama rian ṭuantu pahra 11 ti bantuk an nei kei zong kai tel ve cu lakah tangkua ka kai ṭahan ah khin cun mah ka va kai lio zongah latama ka ṭuan zongah ka pu te inn ah priboka maw ka ṭuan pah zongah ka nu nih a thi hlan ah 2000 2000 July nili ah khin ka nu nih a kan thi ta. Latama ka ṭuan cuahmah nihlawh ka hmu nu zongah atu lawlaw se ah hin priboka ah na pu na bawmh nain hihi na rian si lai lo Pathian rian na ṭuan lai tiah a chim. A thih lai deng ah khin ka thi cang lai ti ai theih amah tein a zawt a ruang cu a zawtnak kha a ṭem tuk cang. Ruahchannak um ti lo. Sibawi te nih an lam miau cang. Zawtnak phun thum phun li kha ai cawh dih tikah khin cu tikah thi ding lawng kha tang. Amah te ai theih i ka thi cang lai ti a van theih ah ka pu sinah khin bia a kamter a ṭapa cu kha ka fapa pa te hi Pathian rianṭuantu ding ah na rak zohkhenh lai i na rak cawm lai bia ka kamh tiah ka nu nih a rak chimh. Cuticun ka pu nih cun bia a kamh ve a farnu te si ve tikah a far ngeihchun te ei law ka rak i zuam te lai a ti i ngaihchia ngai ka nu nih kum thong ni kum ah kan thi a kan liam ta ka nu thi a kum 40 lawng si rih. Le mah tikah Tahan khi cu a phan balmi nan um ahcun nan thei men lai. Kawlram i democracy khua a si. Zu tam tuk. Khaini, kunya, kunpawng ti bantuk nuamhnak phun tling a um Tahan ah anmah kanmah le tawk tein. Zarhpini hin Umar phen ah khin pahra kan cu ti ban phe kan i kah ti bantuk. Ngakchia tete zong in siang kan kai ah hin tangko ka kai lio ah hin kan zal chungah catlap I mean tial dingmi ball pen le pencil um lo ah um lo kan philh caan um nain kun pawng le kuak kan philh bal lo. Siangka kan i thawh ah hin kan zal ah ball pen um maw um lo kan zoh lo kuak kan phorh maw phorh lo ti kha a si. Kan rak sual ka ti bia a si. Ka pu nih a ka zoh ah hin a lung a dong bak. Pate na nu bia ka kamh mu. Pathian rian ṭuan ding na si lai hi a ti. Ka kai cu ei law ka pu ka hei ti nain ngah lo. Zu ka din cang tang kua ka kai kum in. Zanlei fatin tein latama ṭuanmi pawl he keimah ṭhirual si lo na upa pipi pawl ka komh hna i an zu dawr an din ka va zulh peng ka va din lengmang ve ko. Ka pu nih hin a ka lemnak ah voikhat na pum ahcun zahnih kan pek lai ka ti. Zarhpini biakinn phan ding ka huam bak lo. Tangka duh ah khin sile khoi ka pu ka ti. Ani ka pre-book a ṭuan ve tikah tangka cun nei ngai ve cu. Thawhlawm caah zakhat cun zarhpi chun nai pumh man tiah khan mophu kan ti lai cu zahnih a ka pek. Ka lak ka zal ahcun ka kal lei ahcun thianghlim te biakinn cu ka hei pum ve ko. Zapi sermon hlan ah zapi thlacam kha um peng cu kan makha lei zong ah khin zapi thlacam fatin tein ka chuak cang. A dongh tiang ka um bal lo. A ka pekmi zahnih in zu dinnak ah ka hmang. Cu lio ah hin Lai zu an timi Laimi zu an timi khi fang in chuammi khi lang khat ah 150 lawng a si. 2003 2002 hrawng khi lang khat ah 150 cun sapherh maw mi pe maw 50 man a hmi a kan cawk le zu dinnak ca tu ah ka hmang. Malaysia ka phan ka zual chinchin zalong tein rian ka ṭuan khawh caah khan cutin cun keimah tein ka kut chun lakha ka van ngeih ve tikah ka hawile pawl he kum hnih chung cu Saipio i ka um i Zotung pawl he kan um ṭi. Mah ca hin Lai holh thiam lo in Zotung holh tu Mali ka um lio ah ka rak thiam. Zotung holh tu kha ka rak thiam i cun kum hnih ka van um hnu ah khan khua chung ah ni lai ah ka van phan i Kawl pawl kan i komh ṭhan i restaurant ah ka ṭuan i ah seichau pawl kan tong cang zan fatin te phe kan i kah inn man um lo cucaah khin ka zual lawlaw si US ka phan ka zual chin ka chim duhmi cu ka rak sual tuk ko nain ka ngakchia tein ka nu nih chimmi kan pawi hlan ihsin Pathian rian ṭuan ding in ka ap ciami na si timi bia hi nihin ni tiang ka philh kho lo. Cucaah nu le pa hna, nan fale hi an fian le fian lo timi hi thinphang hlah. Chimh khan na rian a si. Chimh lengmang ko u. Atu kan nih cu kanmah na thiammi na Lai holh te hmanh in khan na chim bal lo cu na fale kha. Na chawnh lo tuk, na chimh lo tuk, Pathian bia na cawnpiak lo tuk caah na fa nih theihnak um ti lo. Cu tikah Kan hei cawnpiak tikah hin a cawnpiaktu pawl an ra tikah an thei bal lomi pi kha voi le khat ah hin hrin ṭhan seh, piangthar seh, thlen colh seh cu na hei duh rih cu. Na fa kha khemkai le cangka in vancungmi bantuk thlarau kha seh ti na hei duhsak piak colh ning chiakhun lai nu le lai pa ruahchannak ka ti bia maw? A ngah lo cu, a ngah lo cu. Zarkhat siangkainak men in ca thiam kho lo. Nun sersiamnak ah cucaah tutan zarh sin thawk in hmaizarh ti ko seh. Hmaizarh chung tu cu cawnpiaknak kan nei rih lai ca hi crusade a dih in cun nan fale cio kha zarh fatin tein thawngṭha chimnak caan rak pe cang ko. A tlawm bik minute 20 30 tal voikhat ah hin saupi cu chim i tim hlah, an celh lo kan fale cu. Chim na duhmi tu kha short to the point chim te ko law cun chim ṭhan lengmang, cawnpiak ṭhan lengmang te ko. Tutan zarh in na chimmi kha an philh ko lai, hmaizarh ah note ṭhan ko, reminder bantukin khamnak thawngṭha tu na chim hrimhrim a hau ko. Jesuh nih an dawt tuk caah na ca nunnak pek in a thihmi si. Ka fa Jesuh na sup in na cohlan ahcun zungzal nunnak na hmuh lai. Ka khamtu ka Bawipa cohlan ko, culo ahcun hell na tla lai ti bantukin na thiam tuk te rak chim peng rih ko. Na thiam tuk tein rak chim peng rih ko. Nu le pa tampi nih fale cawnpiak seh kan thiam lo ti nan zai tam. Okay, khakha kan theih thiam ko. Nain na theih na hngalh tawk te man i cawnpiak ding hrimhrim man na tim bal lo cu. Tlawmpa cu na tha thu pa ka van ti duhnak si, na dai thlam pah si. Mah caah hi crusade a dih hnu in cun nan fale ceu kha Pathian bia rak cawnpiak cang. Okay? Na pawng ṭhumi nu le pa kha van chim ta, nungak tlangval salo ahcun maw kha na fa kha nangmah nih cawnpiak ve cang van ti ta. Na fa kha nangmah nih cawnpiak ve cang. Cuticun khamnak thawngṭha an theih lai i duhsah duhsah tein kan fale zong Pathian bia an theih lai, an i thlen lai. Cucu a si, Pathian nih an kan duhsak piakmi kan mission rian kanmah nu le pa hrimhrim zong nih kan chim lai. Cu hnu ah Khrihfabu zong nih kan chimh hna lai. Cun kan fale caah Mirang holh te zong i cawnpiak khomi zong cawnpiak lengmang ko usih. Tahchunhnak maw kan nih pawl cu lamhla kan si caah khan na kan cah tai lawm tuk e. Nanmah Australia chung ihsin Mirang holh tein cawnpiak khawhmi tete mino tete pawl an um pah cang ko. Melbourne lei zong khan an um pah cang ko. Pali nga ka theimi te hmanh um ko. Anmah pawl zong kha cah piak ko usih. Midang bantukin khi okay, Pathian rianṭuan service an tam tuk rih lo zongah khin nan fale caah cun an za ve ko dakaw. Rak tuah piak lengmang te ko. Hika Mirang ram i a ṭhangmi mino pawl kha hmang ve u law nan fale ca zong hlawknak si lai, anmah ca zong ah khan hlawknak si ve lai. Cucaah dakaw nan tangka, nan Khrihfabu tangka pawl cu nan hman hna lai cu. Ruahnak cheu bia kha si. Fale cawnpiaknak caah cun ka van chim duhmi cu khi minthang tukmi thengmang a hau lo ka ti bia si. Cawnpiak ka an si rih caah khan rak tuah lengmang ko. Atu kanmah bantuk siasai lo te bantuk nan kan cah si ahcun kum khat ah voi khat hrawng nan tin te lai. Takte si, cuman cu a tam bik zarh hnih lawng kan pe kho lai. Siasai lo le bang cu zarh hnih ka pe ti le lo ti. Zarh khat lawng kha ka man ti lo ti ve le amo ve lo schedule ning a kal ve caah khan. Sihmanhsehlaw nanmah ram chung i ummi kha hi Australia bak i a ṭhangmi mino lak i Mirang holh special bak in chim khomi an tampi ve ko. Anmah pawl kha cu nan duh zat in nan ca kho te lai. Ruahnak cheu bia kha si. Kum khat ah voi khat lawng in nan fale cawnpiak i tim hlah u. A tlawm tuk, a tlawm tuk. A tlawm bik keimah pumpak i ruahnak cheu bia si. Thla thum ah voi khat tal maw, kum khat ah voi thum maw, voi li tal hi cu tuah piak ko usih. Zeicahtiah minung timi cu philh kan hmang cu. Theih lengmang ahcun kan theih lengmangmi a konglam nih khin kan lung a kan lak ve, influence a kan tuah ve ko cu. Atu kan nih cu Khrihfabu a tam u cu kum khat ah voi khat camp kan tuah piak kan fale caah maw, mino caah. Cun zarhpini ah suimilam pakhat hrawnghrang lawng kha si. That's it. Zeihmanh um lem ti lo cu. An theihnak hrimhrim kha a tlawm tuk a ti bia a si. Cuticun thlarau le biatak seh ti nan hei duh ngai cu a ngah lo. Mah caah special deuh in kan fale kha kan mission rian ngan bik bantuk ah i chiah u si law building le thilri le thil dang i tangka kan hmanmi a number nakin kan fale sin i tangka kan hmanmi a number khi a tam deuh awk si. Zeicaah tiah cun ruahnak cheunak si maw? Zeitluk in biak kan herh ko aman biakinn ṭha nan sak khawh, sound system ṭha ṭha pawl a herh ve ko nain hi thilri vialte hi thil dang ah nan hmangmi tangka Hi bantukin building ṭhaṭha nan ro tak zongah na fale hi Mirang bantukin there's no God an ti lai, Pathian ka zum lo tiin in chuah tak sehlaw that's it, dih ko cu. Hell in tla lai cu. Ṭihnung taktak mi si. Mah caah ka aupi tawnmi cu thil dang kan fale sinah rohtakmi nakin khamnak a simi Jesuh Khrih rohtak khawh i zuam hna u sih. Hallelujah! Cucaah kan chawva cu a tam bik hmang awk a si. Kan mission ngan bik cu kan fale a si ka von tinak maw? Na fale man khamnak thawngṭha, na fale man thlarau na cosak lo i Jesuh Khrih na coter lo a si ahcun thil dang vialte na tuahpiakmi hi cu caan sau a ngu lai lo, pakpalawng lawng te a si lai caah rian nganpi kan nei timi nu le pa vialte, Khrihfa upa vialte, ṭuanvo ngeitu vialte tuzan ah a thar in na theih ciami kha reminder ka van i pek ṭhanmi kha si. Rian nganpi kan ngei, daithlam ding kan si lo. Hallelujah! Ka chim tawnmi cu thazaang ka lak tungmi hi khoika sin Muslim pawl sin in si. Muslim pawl cu inn kip anmah le Muslim inn kha tangka an kholh. An kholh i an fale caah cawnpiaktu a dang te an lak. Lakha an pek. Zan fatin tein zanlei panga si rua ka theih. Panga in pasarih ka hrawng si. Suimilam pakhat cheu dengmang nifatin tein Muslim ngakchia kum nga in thok in a cunglei paohpaoh cuka ah cun an biakinn an hlanmi um an sian ka ti lai cu an fale an kalter ti i an Pathian bia kha an cawnpiak. Zumhnak cu theihnak in ra a si. Cucu Bible kong lawng si lo. Zei kong paohpaoh te Pathian um lo, Pathian um lo, Pathian zum hlah u, scientist zumhnak timi sianginn in chim lengmang tikah kan fale pawl nih khan an theih i an zum ve ko cu. Muslim fale pawl cutin cun an Pathian kong an chim lengmang caah tang kum nga i sin von tuak law teenager tiang kum 15 tiang hrawng hi kum hra chung nifatin te nikhat ah suimilam pahnih an Pathian kong an theih caah tlangval nungak an chuah tikah an zumhnak a fek tuk cang. An zumhnak pial ti lo cu ka zo i thazaang ka la kho tuk. Hi tluk in hell kal dingmi pawl hmanh an fale caah tiah inn kip an kholh i an fale caah tiin cawnpiaktu an lakpiak. Cucu Muslim pawl nih an tuahmi a si. Atu nanmah le bang caah cu tahchunhnak ah fa ngeimi vialte ka ti bia si maw? Inn khat ah 50 thlakhat ah vun kholh tuah usih. Inn dawng 300 hrawng um. To nga li sanga thong hlei nga chuak lai. Samo ha ka pat lo ahcun thong khat zanga maw si thong hlei nga deh. Van ka bawm tuah. 50 hi 300 si ahcun 15 thong hlei nga si ko lo maw? Ya ya ya. So, zohman inn khat ah 50 von kholh law inn 300 na si ahcun fa ngeimi inn thong hlei nga chuak lai. Pahnih man nan hlan piak khawh lai. Sane kusaya pahnih nan lak khawh lai ka ti duhnak maw? Zan fatin tein zanlei fatin tein nan cawnpiak khawh ko. A nga tuk ka ti bia si. Biakinn nan nei fawn. Hi tluk in a ṭhami pi. Cuticun anmah Muslim bantukin zanlei fatin te nan tuah lo hmanh ah zarkhat ah voi thum hrawng nan fale hi Pathian bia cawnpiaktu lakpiak hna law tuahter hmanh. Kum li nga nan cawnsak ahcun a hleice in kum sarih in cung deuh an lungfim deuh cang. Kum nga kum ruk hi cu a ngah ko nain an lung a sau lo. Nain kum sarih hi cu a fawi deuh cang. Kum sarih, kum sarih, kum riat, kum kua, kum hra, 11, 12, 13, 14, 15 zohhmanh. Kum 15 tang tiang ti ko seh, kum 14 tang tiang in. Kum sarih, kum riat hrawng zarkhat voi thum na cawnsak, na cawnpiak si ahcun na fa hi cu zumnak thlaici a nei caah a zumnak a fek hrimhrim cu. Atu cu kan fale kha theihnak hrimhrim an tlawm ka ti duhnak cu ṭuan duh ahcun a ngah ko e ka ti duhnak maw. Muslim pawl ka zoh i thazaang ka lak taktak si. Khrihfabu ah pastor ṭuan ning law ka tuahpi bak lai ka timi si cucu. Zarhpini voikhat lawng Sunday school hi a ṭha ko nain a za lo. Na fiannak ding caah na fa hi zarhpini bantukin nikhat te lawng zarkhat ah nikhat lawng siang va kai tir. Ca a thiam lai lo. A fun tuk lai ka ti bia si. Nikhat ah nazi pahnih, I mean zarkhat ah nazi pahnih lawng hi Pathian bia Sunday school a kaimi a si ahcun kum khat ah zarh 50 le zarh hnih a um. Cucu nazi pahnih in von hmiau ahcun nazi 104 lawng tinak si. 100 hour nazi 100 ti ko seh nazi pali von ki chim har cha khin na fa nih hi kumpi kum khat chungah Sunday school a kaimi nazi ṭem hi nazi 100 te lawng a si. A cu hmanh ah khan suimilam pahnih tling te a ṭhu lo Sunday school chungah khin hla an sakpi mi le a dangdang an tuahpi mi ah hin von zuk selaw suimilam pakhat hmanh sa lai lo cu. Ka chim duhmi cu na fa nih hin biakinn i Sunday school i Pathian bia a theimi a suimilam ṭem vialte fon dih ahcun suimilam 50 a tling lo. Takte a si. Pathian bia a cawnpiakmi hi sile von ruat ta usih. Hi tluk in thihnak le nunnak in vanram phantertu, hell ram in luattertu a biapi tukmi khamnak thawngṭha Pathian bia biatak kha kumpi kum khat chungah suimilam 50 hmanh an tling lo. Zeitin ah kan fale an ṭhangcho khawh lai? An rawk khe lai cu nifatin te phone lawng pe an zoh. Nikhat ah suimilam pariat sianginn ah ca an cawng. Vawlei fimnak lawng te an cawng. Nikhat ah suimilam pariat an cawng ahcun suimilam pariat hi voi nga eight time five si ahcun suimilam 40 si cu. Zohhmanh. Kumpi kum khat Sunday school an kaimi nazi ṭem zat in kha sianginn ah zarhkhat ah an hmang cu. A va tlawm ning hi cu. Cucaah ruahnak kan cheuh bia a si. I biatak deuh cang hna usih. Kan fale hi Sunday school zarhpi ni ca lawng ah rinh ti a ngah ti lo. Kum khat voikhat khem lawng rinh a ngah ti lo. Khan nakin a tam deuh kha khua kan khan piak hau cang lai. Na fa na dawt taktak ahcun na fanu na fapa helh tlak ding na sian lo ahcun van phan ve seh, biatak theih ve seh, Bawipa sunparnak lang ve seh na ti na duh ahcun na fanu na fapa caah Khrihfabu tangka na sian awk si. Sunday school saya sayama le pawl kha biatak tein an nihlawh man lakha pek kan ti duhnak si lo, an re theihnak kha Khrihfabu nih tuaktan piak ding a si. Kan hman awk a ti bia si maw? Nan fale hi tluk in a sawh tungmi pawl an zoh piak hi cheukhat Khrihfabu cu fangkhat taktak man an pe lo. Cuticun an um hna tikah Sunday school siam volunteer bak in bawmhnak men in kan an tuah ve tikah cu Satan aa tel lo, dawnnak ai tel lo cu. Mah ca hin ah hi kong ka chim ahcun Sunday school kong a va tla sual lai maw? Ka chim duh cemmi cu kan rian ngan bik Khrihfabu rian nu le pa rian ngan bik cu kan fale khamhnak conak ding ca a lam kip in kan ṭuan hna lai timi tu te kha langter ka duh ah khan duh fak nong te khan in ka van chim bia kha si maw? Bawipa nih fiannak in pe chin ko seh. Na pawng ṭhumi ka van ṭhangh ṭhan kan fale ca biatak te khuaruat a hau te lai van ti. Kan fale ca biatak te khua ruat ṭhan a hau te lai. Alright, sile tuzan ah thazaang pe kan duh cemmi cu tunai ah Pathian duhnak lakah khin hi zong cu ai tel ve, kan mission rian timi khan ai telmi si caah maw, Pathian duhnak, Pathian in a kan duhsak cemmi pakhat te tuzan ah kan cawnpiak lai. Minung tamtak, Khrihfa tamtak, Pathian rianṭuantu tamtak nun ah a tlau bak cangmi, hmuh awk um ti lem lomi bantuk a si. Cu kong cu tuzan ah biatak tein kan ruahṭi hna lai. Genesis ngan panga relnak 22 in relnak 24 ka rak rel hmasa lai. Pathian nih kan nunnak ah a kan duhsak piak cemmi a ngan bik zeidah si hnga timi tuzan ah a phi kan kawl hna lai i kan ruahṭi hna lai. Genesis a ngan panga relnak 22 in 24 kan rak rel hmasa lai maw? Enoch kong kha si. Pathian nih nungbu a nungbu tein van ah a lakmi pa a si. Genesis ngan panga relnak 22 in 24. Cu hnu ah Enoch cu Pathian he i kom in kum 300 a nung i fa dang kha a hrin hna. Kum 365 tiang a nung a ti. 365 a ti. Kum 365 tiang a nung. 365. Kum khat ah ni zeizat a um? Ah? Hi numbers ko lo maw? Right? Kum khat ah hi number a si. Cu nih a langmi cu nifa tinte timi khi Pathian nih a langhter duhmi a si. Ka von pe lai relnak 24. Enau cu a nung chung dihlak Pathian he tlawnlen ṭi in a nung i Pathian nih a lak caah a um ti lo a ti. Enok cu a nun chung dihlak Pathian he tlongleng ṭi timi a nun chung dihlak a ti caah sawm. Cuka ah number te a vun ṭhenmi a um. Relnak 22 ka vun kirpi ta lai. Zaangfahnak tein relnak 22 ka vun ka kah piak ta law. Cu hnu ah Enok cu Pathian he i komh in kum 300 a nung i fadang kha a hrin hna a ti. Pathian he i komh in kum 300 a nung. Kum 365 tiang a nung a ti. 365. So cu nih a langmi cu kum 300 Pathian he i komh in a ti caah khai 300 hlan tu cu Pathian he a rak i komh lo tinak si. Pathian atu chan kan dirhmun ka van chim ta lai maw? Atu chan atu lio kan piangthar hlan timi bia te ka van hlan ta lai. Piangthar hlan ahcun Pathian he a rak tlawn len ti lo ti khawh a si. Nain zeitin timi cu Bible nih a langhter ti lo. Zeitin in dah Bawipa dawtnak a thei i zei a hau thawng in timi cu tuzan ka van langhter ti lai lo. Nain a von fianmi cu Bawipa dawtnak a von thei hnu ah Bawipa he an i ton hnu ah cun Enoch cu Pathian he i komh in ti i komh timi cu hawikomhnak a ti duhnak si. Pathian he hawikomhnak tuah in a thih ni ai sor ka ngaithiam a thi salo a chan chung dihlak nifa tin tein Pathian he a tlawn len ṭi a ti. So kanmah bantukin Laimi Khrihfa tu chan bantuk bia in von hlan si ahcun a hrin ṭhan hlan ahcun Pathian he ai komh lo tinak si. A hrin ṭhan hlan ahcun Bawipa he a tlawn len ṭi lo tiah maw theifiam fawinak ka van lak bia kha si. Anmah chan ahcun hrin ṭhan timi cu um lo i cutin si nain kanmah chan bantukin hrin ṭhan hnu tu kha cu Pathian he hawikom nun in Pathian he tlawn len ṭi in khan a kal hlan timi kha kan hmuh. Tuzan ah ka von langhter duhmi le kan cawnpiak duh cemmi le Laimi sinah hin a muisampi a tlau cangmi Pathian in a kan duhsak piak cemmi kha langhter ka duh tuzan ah. Cucu Pathian he tlawn len ṭi nun hi a si. Pathian he tlawn len ṭi nun, Pathian he hawikom ser nun kha Pathian in a kan duhsak piak cemmi cu a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian in na nunnak ah a duhsak piak cemmi cu zahan zongah tunai zongah Pathian duhnak kan cawn. Cu Pathian duhnak vialte lakah a duh cemmi cu nangmah he hawikom ser a duh. Nangmah he tlawn len ṭi a duh. Phundang ka chim si ahcun dawtnak le pakhat le pakhat i tlaihchannak in Pathian nih kal hlan dingah an kan duhsak piak. Nihin ni ah zumtu tampi nun Pathian rianṭuantu zong Khrihfa upa zong Khrihfabu zong ah Pathian he hawikomhnak a um ti lo. Pathian he tlawn len ṭimi timi khi ka hmuh tuk ti lo. A muru bik, a biapi bik kha a hmanthlak a tlau cang. Nu le pa u le nau hna, hawikom ser timi nun hi pakhat le pakhat nu le va i hawikomh, nu le pa, pa le fa, nu nu pa fa kan ti lai cu, nu le pa le fa le he hawikom nun relationship ka ti duhnak cu i hawikomhnak mei tahara tahara cucu ho cio paoh kan duh dih. Sihmanhsehlaw von zoh law innchungkhar zongah khin ti innchungkhar zongah nuva hawikomhnak um loin a umṭimi an tampi. Biafang dang ka hmang si le nuva cheukhat i daw bak loin umṭimi zong an um. Cun fale he hawikomhnak ngeih bak lomi innkhat ah cun an umṭi ko. Nain hawikomhnak ngeih bak loin a kalmi zong an um. Unhealthy relationship, a ngandam lomi hawikomhnak, Khrihfabu zongah cu bantukin Khrihfabu cu kan dirh, biakinn cu kan ra, nain a muru bik, a biapi bik relationship timi hawikomhnak a um ti lo. Pathian nih na kan duhsak piak cemmi hi biaknak tuah sawhsawh si lo. Pathian nih na kan duhsak piak cemmi cu amah Pathian he naihniam takmi hawikomhnak kha a kan duhsak piak. Hallelujah! Pathian nih hawikom bakin amah Jesuh bak he hawikom nun ngei in kal hlan dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Biafang dang ka hmang si ahcun amah Jesuh Khrih bak kha tlaihchan dingah, amah Jesuh bak kha dawt dingah, amah Jesuh he bak kha nifatin tein hawikom ser i tlawn len ṭi ding i Pathian nih a kan duhsak. Nain minung tampi cu Jesuh Khrih he hawikomhnak nun an nei ti lo. An nei cu chia rih ko seh. Jesuh he hawikom si zeidah si ti man an thei ti lo. Biakinn cu an ra. Service cu an tuah. Hla an sak, thla an cam, Bible an rel, thawhlawm an pek, thawngṭha an chim. Kha vialte hi tuah khawh a si. Biaknak kip nih hin phung le lam an nei dih. Kawl pawl zong phungci caw an kal ko. An Pathian an bia ve ko, taru taru an ti ko. An Pathian ca an rel ve ko. Cun thla zong an cam ve ko. Zing fatin te Kawlram rami bon an theih ko lai cu, right? A si na si do na da taro na na la lo lo de an ti le. Thla an cam peng ve ko zing fatin te zan fatin te. An nun ah Pathian timi a um lo. Ca lawng kha an nei. Tayaro shi le phayam shi bu. Law an nei, phung le lam an nei, nain poko phaya timi a nungmi Pathian hawikomhnak a um lo. So ka von chim duhmi cu kha bantuk in Khrihfa biaknak chung zongah Pathian tel loin pumh service tuah khawh a si. Pathian tel loin hlasak khawh a si. Pathian tel loin thawhlawm pek khawh a si. Pathian tel loin thlacam khawh a si. Pathian tel loin thawngṭha chim khawh a si. Ka u ka nau hitin fiang lak in ka chim lai. Pathian nih na service a duh lo. Pathian nih nangmah an duhmi si. Cucaah pei fak tuk in Isaiah hmang in a chim. Jesuh zong nih chim. Hi mi hna hi an kaa lawng in an kan upat. An lungthin cu a ka hla tuk a ti. Pathian nih a hla tuk a ti. Pathian nih na service a duh lo. Pathian nih na lungthin a duh, na dawtnak a duh, na nunnak a duh. Fek tein an tlaih, a tlaih, na tlaihchan dingmi kha a duhmi cu a si. Bawipa nih fiannak in pe chin seh. Laimi tampi a muru bik kan tlau i service cu kan tuah ko nain Bawipa he hawikomhnak kan nei ti lo. Jesuh he i hawikom i thawtnam takin kalmi nun an nei ti lo. Na pawng ṭhumi kha von chim ta, God doesn't want your service von ti ta. Pathian in na service a duh lo von ti ta. Na lungthin a duh von ti ta. Pathian in na service a duh lo, na lungthin a duh. Ka chim duhmi nan fiang ko lai i Pathian in an duh sak piak mi cu lungtak tein amah Pathian tlaihchan i amah Jesuh dawt kha Pathian nih a duhmi cu a si. Nu le pa na an chim lai. Dawtnak ngeih bak loin nawl ngeih khawh a si. Ralkap chung i ṭhangmi ka si caah ka pa cu Tan Shwe te Khin Nyunt te chan i a rak ṭuanmi a si. Ralkap an zia chiat ning nan theih ko cu tu tiang ah Min Aung Hlaing song. Ana in an kan uk tikah hin ṭhu tiah cu kan ṭhu ko. Dir te kan dir ko. Ka pa zong ai tel ve. Rau te kan ra ko cu. Ralkap nawl Tan Shwe te Khin Nyunt te nawl an ngai tuk ko. Nain a ralkap cungah dawtnak an nei maw? Nei lo, nei lo. Minung tampi nih nawl ngaih, nawl ngaih tiah kan cawnpiak. Nawl ngaih hi a hau ko. Nain dawtnak tel loin nawl ngaih khawh a si. Nawl ngaihnak in dawtnak a biapi deuh. Atu nan fale pawl i von zoh u. Rian nan fial ah hin ka fanu khengtaw in thian vacuum von dawp ta na ti ah hin na fa nih hin an ṭuan piak ko. Teenager hrawnghrang pawl maw? Nain hmurbo nawn pi an ṭuan. Mithmai chia pi in an tuah. Ka fa munthur von hlon ta ti ah hin mithmai chia takin munthur cu a lak ko lai nain a ke kha dung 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 von ti ta lai le ka fanu kheng von ṭawl ta ti ah hin mithmai chia pi na nawl cu an ngai ve ko cu. Lungthawhnak um lo. Dawtnak in tuahmi si lo. Kha bantuk in service kha Pathian nih a duhmi si lo. Pathian nih a duhmi cu na lungtak tein dawtnak in na tlaihchan i amah he tlawnlen ṭimi nun kha Pathian nih a duh. Ka ngaih a chia tukmi cu ka chim tawnmi hi hi a si. Kan pale cheukhat zong, pastor cheukhat, cawnpiaktu cheukhat nih hin Jesuh he i tlawnlen ṭimi nun meisannak introduce a kan tuahpiak lo. A kan cawnpiakmi cu phung le lam lawng a kan cawnpiak. Tuah dingmi le tuah lo dingmi lawng kha nawlbia lawng kha a kan cawnpiak. Amah Pathian he khan meisannak kan tuahpiak lo. Kei zong 2020 2012 tiang kum 27 tiang Khrihfa biaknak ah ka rak um ve ko cu. Ka nu ka pa an pahnih Khrihfa an si. Ka ngakchia tein Sunday school ka rak kai ve ko. Zarh fatin te pum fatin te kan kal ko, ṭhu ti kan ṭhu ko, dir ti le kan dir ko. Zolai Bible na rel hau mai zara ti le kan hei rel ve ko cu. Solo na salai kan ti le kan hei sak ve ko cu. Tati na khan hau te lai ti ahcun kan hei khan sawsawh ve ko cu. Zei sullam taktak man theih loin, zei thawtnam nang man theih loin kum 27 chung ka rak um. American ka phan. Garden City timi Khrihfabu ah ka ṭhial hnu ah 2009 hnu ah khin 2010 ah Khrihfa upa a kan thim. Kumkhua upa ruangah si lo. Mirang holh thiammi dang an um lo caah khin Mirang bia in kan hlan tikah cun kan bank zong kha Mirang bia in kan i hrawm caah holh kha a hau ve ruangah kei kha holh tlawmpal ka van chim khawh caah khin tiah cuticun Khrihfa upa ah kum no cem ah cun ka tel ve. Cutin Khrihfa upa cu pastor kan nei lo caah hin a hlehcia in thawngṭha na kan chimh ve ko cu maw. Zarhte zan pum um, zarhpi chun pum um, zarhpi zan pum um, zarhkhat ah voi thum um. Cutin cu kan i chang i thawngṭha na ka hei chim ve ko. Keimah hna thawng na chim, keimah hlei a von phan ahcun mi chim mi te ka voi ngai pah, ka hei ṭial pah, ka hei ti ve ko cu. Keimah lawng salon ti ve ko. Khrihfa biaknak nih tuah dingmi phung paohpaoh ka tuah ve ko. Nain hlasak zongah thawtnamnak ka thei lo. Thlacam zongah cam ning a si rua ti hrawng men ah ka hei cam tawn. Thawngṭha chim zong cu a kan thiah ruang ka hei chim, ka hei cam sawhsawh. Ṭahan kum lio le bang hna cu 2002 lio ah hin tipil sullam zong zeihmanh ka thei lo. Tipil an peknak hmun ka hmuh fatin tein ka va in lengmang ve. Voikhat cu summer ah ka pu nih hi tunai ka tuanbia ka van peh ṭhan lai, fel seh ṭha seh ti ti ah khin Mizo pawl nih hin camp an tuahmi a ka kaitir. A cu keimah Lai holh thiam lo chap ah Mizo holh a ka kaitir cu a zual chinchin. Ka va kal, zei ngaingai ka thei lo, Mizo holh an cawnpiak le ka hoi ngai sawsawh le camp rawl cu thaw te ka van ei. Kaka UPC Khrihfabu an rak si le cun a van dih bak ah khin zan ah an lam an tui ngai cu mu, an hei lam ve le cuti cu zei theih ve la tlangval si ve ko, ka hei lam luklak ve le an kar lak ah khan thangṭhat duh ah khan salo, nungak pawl he lam ti duh ah khan an lam an lam kual le cheukhat pawl cu an tlu hna, a tlumi te pawl kha ka hei bawmh ve ti phunphai nungak kun hei tlaih ve. Hmai ah ka hei cu ka hei lam ve le ei kan fapa pa te piangthar cang ai ti an kan ruah, a zei ne mam cu piangthar ruang i lam si lo, nungak duh ruang i hmai chuah. Cun camp a von dih bak ah kham tipil in duhmi pawl tiah khin ṭansi bakin khan vaya ka tipil na an pek. Kei zong khamnak zong ka fian lo nain tipil ka in ah van ka kai lai ti phun in khan mah le mah nemnak caah khin ka hei ṭansi ve ko. Ka chung cingla ruacham an zoh le Khrihfabu an zoh le e pate tipil in cang, a piang thar cang e, a va lawm um ve ti kun an beng. Amai zara follow up um ka va kal ṭhan i Kalemyo as cang kha tu cu Tahan as ti lo ka va ngai le Mizo holh ṭhiamṭhiam si. Cuticun holh zeihmanh ka thiam lo tikah hin hawikom ahohmanh ka nei lo, dai te ka um i holh ka thiam lo tuk ruangah hin zeihmanh ka holh lo, ka dai tukmi kha camp chung i a felmi laksawng pe ah keimah pakhatnak ka hmuh. Cu zong ah cun zarhte zing ah nga kan ah khan follow up program ah mithar pawl tampi kha Khrihfabu dang cio kha anmah le vei khua cio cio Khrihfabu tam nawn te phone i tuahmi si tikah tipil peknak service an tuah ṭhan nga kan ah. A cu zong cu ka va zo ve le ka nungzar ka in mi kha ka lung si deuh lo. Le ka va in ṭhan ṭhiamṭhiam. Zokhua ka phan. Bawipa thawh ni ah kum tlin cami tipil in duhmi min pe u ti. Zei sullam theih lo in min ka pek ṭhan. Kawlram i tipil ka ilmi vialte ka rel tikah voi nga a si. Khamnak thawngṭha zong theih lo, a sullam zong theih lo, a zei si ti ka thei lo i hnangam mah le amah hnangamnak peknak men caah khan ka hei tuahmi a si. Khrihfa nih tuah dingmi a phung pawl khi ka tuah lengmang. Tipil in ciami cu Bawipa zanria Bawipa thi le sa ei kho si din kho si tiah ka hei ei ve lengmang ko. Keimah le keimah cu tipil ing cang ca van ka kai hnga lo maw tiah kai ruah nain kham na ngamnak ka nei hlei lo. Khamnak ka co taktak lo. Cuticun Malaysia zongah US zongah khin ka von phan hnu ah tuna kan chimmi vialte ka tuah ve ngot ko ko Khrihfa nih tuah dingmi vialte ka tuah lengmang ve ko nain ka chunglei ah khan ka thlarau le Pathian thlarau hawikomhnak um lo. Keimah bantukin minung tampi an si. Hi hawikomhnak hi piangthar hlan siseh, piangthar hnu ah siseh, a phun hnih in hawikomhnak ngeih loin Jesuh he hawikomh loin Jesuh he tlawnlen ṭi loin kal hlan sual a fawite. Minung sinak in thawngṭha chim khawh a si. Jesuh tel loin Khrihfabu dirh khawh a si. Jesuh tel loin Pathian rianṭuan khawh a si. Jesuh tel loin thlacam khawh, hla sak khawh, worship tuah khawh a si. Nain kha vialte kan tuahmi Bawipa nih a duh lo. Na tangka zeizat na pek len zongah hawikomhnak na nei lo ahcun Bawipa ai lawm rih le lo. Bawipa nih an duh piak an duh sak piak cemmi cu amah he nifate hawikom nun ngei ding ah kan duh sak piak. Hallelujah. Nu le pa na tlawmpal ah zei ruang kan nei kho lo tim ka van langhter lai. Mah hlan te ah hawikom nun kong tati ka van khan hmasa ta lai. Kan thlarau nih a baumi Pathian thlarau he hawikomnak zei he rak ka lawhter lai ti si ahcun ti na thlarau nih na ruahnak leng tiangin nangmah le nangmah na hngalhmi leng tiangin Pathian thlarau a ngai tuk a ṭah hal. Na nunnak nih Jesuh a herh tuk nain nangmah nih cun na thei tuk lem lai lo. Zei he rak ka lawhter ti ahcun 2020 kum dok lei ah COVID kum lio kha Zarhpini pumh a dih ah zanlei ah keimah tein kan inn kan khaan ah khin ca ka rel Bible ca ka rel i ka lung a rak mit ka lu a ri ka mit pawl a maw dih tluk hnek kai tim ka tho kho ti lo ka pum a zeng i zei si maw a cang ka thei lo. Mah tikah phone ka lak zok i kan nu ka call. Ka dawt nak ṭin a nu le pa inn ah khan si. Pakhat khat a cang. Zeitin pi sama ka hmaan ti lo. A fak tuk cang ka ti. A rak ṭin ṭhutdan cungin ka tho kho ti lo. Emergency kan kal hau ka ti. Ka pu le ka nupi nih ka or le ka ke le an tlaih i cun motor zong ka mawk kho ti lo. Motor chungah ka ṭhu i ka thaw zong cu dih nek ai tim cang. Ka lung chungah eh Bawipa hihi maw ka nunnak donghnak si cang lai sizung kal pah in emergency a ka phan cun ka sining an zoh oxygen a kan thlai an tuah dingmi vialte kha an tuah an thlop a kan thlop ka ti lai cu cun ka lu kha a ri tuk ka lung kha a mit tuk tikah zei le zei sama si a kan pek lungmit lonak ding ca zongah cun ka ka mit nih le a rak ku si tha kha rian tuan tuk tikah ka ka i ah hin ka hngelh ah hin ka thaw hi a dih dingmi phun in a um nas nu nih chimmi cu no nai hngelh a ngah lo a kan ṭhang lengmang kan nu ka pawng ah um a ṭhang a ka ṭhang ve you have to fight back a ka ti cuti lo ahcun na thaw a cat lai tiah khin emergency taktak ka phan ve mah dirhmun ah khan cuticun nazi pahnih pathum hrawng kha cu bantukin emergency ah ka um i a hnu ah duhsa te a rak ṭha ṭha ka thisen an zoh zawtnak an kawl cang zei ruangah hi thil a cang timi cun covid a kan test cun ka lu kha a zual cemmi si caah khin scan an tuah MRI scan kha an tuah an zoh dih zawtnak pakhat hmanh an hmu lo covid zong ka si lo thisen kai ti bantuk zong si lo thisen he pehtlaimi zong zei zawtnak mah um lo ka lu ka thluak chung zong ah khin zeiman fahnak hma a um lo a phi an hmuh khawhmi cu a thaizing ah na taksa nih na ti potassium dat a bau ti. Le nan Lai holh zong chim ka thiam lo, Kawl holh zong ka thiam ve lo. Mirang holh in khan dat pakhat te cu potassium cu a thor zong si lo, vitamin C si lo, orange ah khin a telmi te si. Anmah tein a thor pah ko, C an nei. Cucu kat na taksa nih a rak herh tuk a ti. Ma cu phun kha a rak der tuk caah cucaah na thisen le na thluak le kha vialte a zeng dih in na taksa pum kha lungmit phun in a um a ti. Thihnak ngaingai cu a phan kho lo nain mi nuamh lo ngai in a tuahter ve tiah sibawi te nih khin a von kan hrilhfiah i wow ka ti. Ka chim duhmi cu ka taksa nih cu tluk in ṭihnung ngai in thil a cangter a zawter khawh timi potassium kha a rak bau a rak herh timi keimah te man kaa thei lo. A cang hnu lawng ah khin an kawl hnu lawng ah khin an theih. Cu bak ka von ton hnu ah khin Pathian sinin cawnnak a ra cu ka fa te na taksa nih hin na thisen nih hin potassium a bau i a herh tuk timi nangmah tein nai theih lo bantuk in ti hi mi vialte nih hin ti an ka herh tuk timi anmah tein an thei lo ti. Na thlarau nih Pathian thlarau a ṭam bakin a ṭam hal, a ngai bakin a ngai, a hlam bakin a hlam, nain nangmah te na thei lo. Tunai ka thisen ka taksa nin potassium um lo ca thi dengmang in oxygen dih dengmang in le ka nunnak liam dengmang phun in sizung emergency ka phan mi hi a dang rong si lo. Ka thisen nin a rak herh tukmi potassium ka rak ei piak lo ruangah khin ka rak din piak lo nih hin caan a tam tikah kha harnak kha a ka pekmi si. Kha ve bantukin nang zong na thlarau nih hin Pathian thlarau a ṭam hal bakin a ṭam hal, a ngai bakin a ngai. Zaangfahnak tein Psalm number 63 relnak pakhat kha vun ka kau piak hmanh. Ka chim lio te ah maw Psalm number 63 relnak pakhat. Na thlarau nih zeitluk tiang in dah Pathian a ngai ning le ka thlarau nih zeitluk tiang in dah Pathian a ngai ning kha Psalm catialtu hmang in hitihin Pathian nih a kan cawnpiak Bible chungah khin Psalm number 63 relnak pakhat. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan ngai te. Kan nunnak nih ka nunnak nih hin a hlam in ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih ti hal in an hal te. Zei he dah tahchunh ti ahcun vawlei ro nih ti a duh bantukin an duh a ti. Cucu na sining a si, ka sining a si. Nangmah te nai thei lo zong si kho men maybe. Yes, a thei lomi an tampi. Kan thlarau nih zeitluk in dah Pathian a ngai ning le na chunglei nun nih hin zeitluk in dah Pathian a ṭam hal ning kha naa thei lo. Cucaah minung cheukhat cu te tangka ka nei ahcun kai lawm lai ti an ruah, tangka an kawl, an duhmi paoh an co nain an i lawm kho lo. Tangka ka mua kai lawm lai an ti, tangka an kawl, an i lawm hlei lo. Ka min a thang kan i lawm, kai lawm lai ti ai ruah, min thannak a kawl, a min a thang nain ai lawm hlei lo. Hi nu te ka ṭhit khawh ahcun kai lawm lai ti ai ruah, a nungak nu te a ṭhit, ai lawm hlei lo. Hi inn ka cawk khawh ahcun kai lawm lai ti ai ruah, inn a cawk, ai lawm hlei lo. Hi motor pi ka cawk khawh ahcun kai lawm lai ti ai ruah, motor a cawk, ai lawm hlei lo. Hi degree pi ka hmu ahcun, hi bantuk bawi ka lak khawh ahcun ka lawm lai ti a ruah, degree sang tak a lak, ai lawm hlei lo. Vawlei cungah na chunglei lawmtertu taktak cu Jesuh Khrih pakhat lawng si. Tangka zong nih an lawmter lai lo. Nipuan zong nih an lawmter kho lai lo. Vawlei zei thil man in na thlarau ṭam halmi kha a lawmter kho lo. Kan thisen nih a thor a herh ahcun a thor ei piak lawng ah khan a ngah. Kan thisen in a thlum a herh ahcun a thlum ei piak lawnglawng ah khin a dam lai. Cu ve bantukin kan thlarau a dam khawhnak ding caah, kan thlarau dihal a riam khawhnak ding caah cun amah Pathian lawnglawng kha a herh. Cu Pathian thlarau kan thlarau nih a ngai tuk. Vawlei ro nih ti a duh bantukin kan thlarau nih Pathian thlarau kha a hlam tuknak ah hin Mi cheukhat nun hi nun rocar tuk cang. A nuam lo bikmi hi nun rocar a si. Bawipa dawtnak ka theih hnu zongah hi nun ka teh hnu zongah hin voi tam nawn te ka nun a rocar caan a um. Burn out caan a um ve kei zong. A um minung hi um khawh si. Kan i ralring khawh lo, kan i ralring lo ahcun na nun a rocam ta lai. A ruang phunphun ruangah tlawmpal ka langhter te lai. Nun rocar tluk i a nuam lomi hi cu a a har bak. Von ruah hmanh u law, rian kan ṭuan i tangka kan nei. Na bank chungah tangka um, bill pe khawhnak ding na nei ko, inn zong na nei, na ṭhutdan, na cabuai, na sofa, na ihkhun pawl an ṭha tuk. Yikhe tita le ei le din na duhmi paoh kha a um ko. Nipuan ṭha ṭha tam tak closet ah khin na nei ko. Herbaumi zeihmanh na nei lo hi, right? Nanmah le tawk cun ei le din thawthaw, nipuan dawhdawh, mawṭaw nan nei, inn nan nei, tangka zong nanmah le tawk cun nan nei dih nain na inn chungah khin mu na nun a rocar caan ah khin nai nuamh lo caan ah hin cheukhat le bang cu mah le mah thah duh tiang in lung a chuak kha. Nun rocang hnu ah cun kan bank i tangka zong nih an kan lawmhter ti lo. Nun rocar hnu ah cun kan cawkmi inn zong nih an kan lawmhter kho lo. Nun rocar ah cun ti thong nih thum na pekmi sofa ṭhutdanpi zong nih an lawmhter kho lo. Nun a rocar ah cun thongkhat thong nih man na thil thuam zong nih hin an i lawmhter kho lo. Nun rocar hnu ah cun man fak takin na pekmi na mawṭaw dawhpi zong nih hin an lawmhter kho ti lo. Nun rocar hnu ah cun zeitluk in sound system ṭha ṭha a si zongah, zeitluk in aw ṭhami nih worship an tuah zongah i lawm kho si ti lo. Cu nun rocarnak cu a hninnoter ṭhan khotu, lawmhnak a pek ṭhan khotu cu Jesuh lawnglawng hi a si. Hallelujah! Na nunnak nih Jesuh a herh, ACC nih Jesuh a herh, na family nih Jesuh a herh. Phung le lam nakin Jesuh kan herh deuh. Chawva nakin Jesuh kan herh deuh. Jesuh nei loin vawlei thil dang te zeitluk na nei zongah nai lawm kho lai lo. Pathian ṭam hal hna usih. Hallelujah. A ṭam halmi cu Bawipa nih khim tein a pek. Mah ca pe Psalm number 42 ah hin sazuk nin rial tidai a hal bantukin ka thlarau nin ka nunnak nih Bawipa nangmah an ngai te. Na ti a hal ah hin ti na din lo ahcun vihar a riam kho lo. Ti hal lio caan ah Coke maw, Pepsi maw, juice maw, cawhnuk maw, zei bantuk ti dang va din zongah na dihar a riam lai lo. Na di riam lai lo. Tihal na diriam an riamtertu cu ti taktak khan na din piak hau. Na thlarau nun rocarnak hi Laimi phun zong nih hin an lawmhter kho lai lo. Na thlarau nih a ṭam halmi hi dollar zong nih hin a tlingter kho lo. Na thlarau nih a hlammi hi Mirang cozah zong nih hin an pe kho lai lo. Pathian lawnglawng nih an pe khawh. Pathian kan herh tuk. Cucaah hin na ruahnak leng tiangin na nunnak nih Pathian a ngai. Na ruahnak leng tiang i hin na nunnak nih Pathian a kawl. Na thlarau nih a duh tuk. Cucaah minung tampi hi Pathian he hawikom nun an nei lo caah an nunnak ah khin an duhmi paohpaoh an co zongah an di a riam kho bal lo. An lung a tlin kho bal lo. Zei simaw a bau peng phun in khin a um peng. Pathian he a ton taktak cangmi lawnglawng nih hin chunglei lungtlitnak a ra. Zaangfahnak te tunai Psalm number 63 relnak 5 6 kha von ka ka piak ṭhan hmanh. Relnak relnak 4 5 6 kha salai maw? Relnak palinak kha ka nun chung paohpaoh cu kan lawmh lai ti. Nangmah lei ah ka kut ka hler lai i thla ka cam lai ti. Ka nun chung paohpaoh cu kan lawmh lai ti. A ruang cu relnak panga a chimmi si. Relnak panga next. Ka nunnak cu rawl dangh bantuk in ai dang lai i a khim lai ti. Cun nangmah thangṭhat lawmhnak hla ka sak lai. Hallelujah! Ka nunnak cu rawl dangh bantukin a dang lai te. Zeicahtiah a thlarau nih Pathian a ṭam hal tuk. Leiro bantukin a nun a rocar. Cucaah tunai kan rel piakmi ah khin kan nunnak nih a ngai in kan ngai i a hlam in kan hlam a ti. Cu bantuk minung kha Pathian in khim tein a pek i Kawl version ah cun tukang thau tu thau thaw tak von ei i von khim bantuk in khan ka nunnak cu a khim e a ti. Ka nunnak cu rawl dang bantukin aa dang lai i a khim lai ti. Cucu Pathian nih a si. Kan chim lai nu le pa. Na thlarau ṭamhalnak hi biaknak phung le lam zong nih a khimter kho lo. Na thlarau ṭamhalnak hi policy bylaw zong siseh, tangka zong nih siseh, nipuan zong nih siseh, minung zong nih siseh, na cingla ruahchan pawl zong nih a khimter kho lo. Khanakin a fawi cem kan chim lai. Na thlarau a ṭamhalnak hi nu le va zong khimter kho si lo. Ka nupi nih hin ka thlarau kha a khimter kho lo. Ka nupi zong kha keimah nih hin a thlarau ka lawmhter kho lo. Pathian lawnglawng nih hin pek khawhmi, Pathian lawnglawng nih a pek takmi kha a si. Mah ca Bawipa ti ka thlarau cu khim tein na dak i relnak paruk kha vun ka piak ṭhan zaangfahnak te. Relnak paruk ah cuticun rawl dang bantuk ka khim tikah ti ihkhun cung i ka ih tikah nangmah cu kan theih i zan khuadei nangmah kan ruat i biafang na ka chim ahcun zan khuadei kan ruat i kan thangṭhat lawmhnak hla ka sak lai i ka thih tiang ka chan chung vialte nangmah cu kan lawmh lai, kan thangṭhat lai. Zei ruangah ti ahcun ka thlarau kha khim tein rawl dang bantukin na khamh na dangh i diriamnak na ka pek ca, lawmnak na ka pek ca, hnangamnak na ka pek caah tuan ni ka relmi biafang ka chim si ahcun Pathian he hawikom nun ka nei caah Bawipa zan khuadei zong kan thangṭhat ko lai, ka chan chung vialte lawmnak hla kan sak ko lai a ti. Cu nun cu Bawipa nih nangmah zong pek an duh ve. Hallelujah! Hi nun hi kan chimmi hi 2012 November 24 san ah ka von fian hnu lawnglawng ah keimah nih a takin ka teh hnu lawng ka fian ve. Tate ka von khan hmanh lai maw? Mah hlan vialte ah kua ka rak zu, zu ka rak din i casino ka rak kal lengmang tikah kalta ka duh bak ve ko. Voikhat ah tangka thong tampi ka miak bal ve ko. Zan khat ah dollar thong 40 leng ka miak bal ve. A sung lei long salo ma miak lei zong ka miak bal ve ko. Cun rian ka ṭuan tikah hin hoinak in overtime ka ṭuan khawh cang. Mi nih hin nazi pakhat fang hlei khat hmuh lio kei hlei sarih lenglang ka hmuh cang i tada zong nih cun zung nih judge nih cun voi kan pek 25 kan pek i overtime ka van ṭuan ah hin zarkhat ah mi nih 300 lawng an hlawh lio ah kei zarkhat ah 900 cu kai hlawh cang. Cu tikah tangka tam tak ka nei ka ti duhnak cu lio ah cun nain tangka zong nih hin lawmhnak ka pe kho hlei lo. Ka duhmi paoh ka cawk, ka din, kei zu ka din duh caan ah zu ka din. Chikkhat cu a ka nuamter nain kai lawm taktak lo. Pheka duh caan ah casino ka kal, chikkhat cu nuamnak ka pek nain kai lawm taktak hlei lo. Ka duhmi paoh ka cawk, ka tuah nain chunglei i lungtlinnak diriamnak taktak a um lo. Kuak sum, kuak kaltak, zu kaltak ka duh tuk cang, ka tei kho lo. Zan khat cu kanmah Khrihfabu si lomi Kawl Khrihfabu ah pastor pa pakhat a ra i cawnpiaknak a tuah. Kawl holh ka theih caah ka va ngai ve. A tawi zong lawng ka van chim lai. Ma cu zan ah a chimmi thawngṭha he pehtlai in ka thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan cang. Rian a ṭuan i sermon a von dih bak ah pum ap duhmi sual ngaihchihmi pawl Pathian hmai ah nun i ṭhumh i ka sual ko, ka palh ko tiah i theih i Pathian lei mer ṭhan a duhmi hmai ah rak chuak u tiah cawnpiaktu pa nih a kan sawm. Kan dihlak cu kan chuak lo nain cheuthum cheukhat minung cu an chuak. Cu lakah kaa tel ve. Ka chuak i worship a kan sakpi i a hmai ah kei tu cu keimah tein thla ka van cam bak ah ka sining pawl kha kai hmuh i ka ngakchia tein ka lungfim kai sin ka rak tuahmi sualnak vialte khi a rang ngai cu thluak hi atu project ai i ka bantukin a rak lang ṭhan ka mitthlam ah. Aw, hi tluk maw ka sual, Bawipa ka ngaithiam ko tiah ka ṭah ning hi ka ṭap tuk nak ah hi a dir hmanh ka dir kho ti lo. Ka nu thi lio le ka pa thi lio nak hmanh in a fak deuhmi lungkuainak in ka ṭap. Ka ṭap a fak lawlaw. Ka ṭah a von dih hnu ah minute 15 hrawng rau lai ka ṭah dih hnu ah khin hla kha fungkhat nu fungkhat voi khat an nolh chap lengmang ka worship pawl nih khin. Cun ka ṭahnak a von dih hnu ah hin lawmhnak nganpi ka chunglei ah a rak tlung. Zei he rak ka lawhter ti ahcun vancung ah a takin a va phan bantukin ka lawhter. Ka mit cu kai chin i khup cu kai bil i hi bantuk step pathum umnak cung te ah pulpit kainak step pathum umnak tang te ah khin ka um i cutin cun Jesuh hmai bak i vanram i kan phan tikah kan thih hnu kan phan lai dingmi vanram bak i ka va phan i ka hmai bak ah Jesuh hi a dir bantukin ka lawhter. Lawmhnak minung bia in a um lo cu lawmhnak cu. Atu i lawmhnak ka ti zongah a tlin kho lo. Kai nuam tuk, kai lawm tuk nih khuaruahhar bak a si. Vawlei cungah kha bantuk lawmhnak, kha bantuk hnangamnak, kha bantuk daihnak hi vawlei cungah zeihmanh nih a pe kho lo. A nuam tuk. A dih sual lai ka phan tuk ma cu zan worship cu. Ka lungthli tein thla ka cam pah, kai lawm pah, ka mitthli ka van hnawt pah. Ka ton bal bak lomi experience thar bak chunglei pi ah khin a ra. Cubak cun pumh cu a von dih ko. Nai ka chunglei i lawmhnak kha a dih lo. Bawipa nih ma cu zan ah thlarau ka tuaipiak. Bawipa dawtnak a hmasa bik ka theih zan te a si. Amah Jesuh bak kha ka thlarau chungah a rak nung cang. Thiang Thlarau ka chungah a rak nung cang. A kan dawtu Pa Pathian Thlarau ka chungah a rak nung cang. Ka thlarau le Pathian Thlarau link hitin an i tlai cang. An von i tlai cang dah hi minung bia an theihthiam ning ka van hrilhfiah mi si maw? Nain ka tonmi, ka ton cuahmah mi nihin tiang ka chunglei ummi kha atu i ka holh zong nih a tlin lo. Video piah khawh bantuk in piah khawh selaw ah kan duhsak ngai. Cutin cun chunglei ah hin hnangamnak lawmhnak ai nuam tuk. Vawlei ka um nain vanram ka phan cang bantukin ka lawhter. Pup a dih, siapa kut ka van tlaih, siapa kai lawm tuk tiah ka hnap lo lawng tang ka kai lawm tuk nak ah inn ka ṭin. Ka van ṭin i lawmhnak pi bak i sui tlang pi hmuh bang, diamond pi hmuh bang ah, million million bakin tangka co bang ah cu bantuk pin ka lawh kai nuam tuk nak ah inn ka van phan. Kan nu cu a rak i pum ve lo, ani kha cu kawl si ca khan ai ziak tu lo ca khan a rak um le ka daw, tuzan ah khuaruahhar thil ka nunnak ah a tlung e, Bawipa nih a thlarau a ka toipiak cang i a tak tein Bawipa dawtnak tuzan ka thei ve cang, ka te ve cang tiah lawmhnak ka comi ka van chim cuahmah le a ka zoh le a zum sai lo. Kan zoh te lai cu. A ka zum bak lo, a mawh ve lo, ka rak hlenmi a voi tam tuk. Kai ti til rua ti ai ruah na i ka rak i ti tir si ti lo. Thaizing ah ka thawh ṭem, zingka paruk ah rianṭuan thok si cai panga hrawng a tho hau cu maw ka von tho. Zan i zongah lawmhnak bakpi he khan a zeipi sama hmuh bang ah cu bantuk si. Zing le ka von thawh zongah kai lawm, kai nuam tuk. Cucu ka von tho i ka hmai na kai phiah, hmai phiah lio zongah zungpun in kal lio zongah chunglei in lawmhnak hla sak Bawipa sinah. Bawipa kai lawm, damnak te na ka pek caah eh keimah te ka ha ka ṭawl khawh. Bawipa hi bantuk tein tilum te hen ka hmai kai phiah khawh, kai lawm ka ti. Cuticun kai nuam peng. Thil ka van i thlen pa ah hin ka pawng ah hin Jesuh hi dir sehlaw, a ka zoh peng sehlaw, ka lunglawmhnak hi nungak tlangval i chawn bantuk pi khan chawn bantuk hi ka lawhter. Mihrut pi ko ka lo. Inn ah khan ka thil kai thlen a von dih hnu ah khin ka fa ṭhang sual ka phan i innpi ah khan nazi ka zoh tuan pa ri ka ti le Bawipa he thla ka cam i hawikomnak kai tuah. Cu dong cu kai za hle lo, motor ka mawk pa hin ka motor hin tuhlan vialte cu Pathian dawtnak ka thei hlan ah hip hop hla pawl, vawlei hla pawl maw, mah lawng te ka rak um i Bawipa dawtnak ka von theih hnu ah hin ka pu caah khan khalio DVD chan, DVD le MP3 chan si ko, 2012 lio cu ka pu caah khan tluang zo kum nai hla pawl kha ka rak kumi kha a um, ka pek rih lo, a ngah le ngah lo ka motor ka test mi kha si. Cu bak cun Vawlei hla pawl ka nei ciami pawl kha ka phun i ka ngai kho bak ti lo, ka chung le nih a duh bak lo. Mah khui pakhat tein tluangzur group na i ka pu pek dingmi kha YouTube ta ka lak piakmi kha ka von phun cu a ka thon ning cu khuaruahhar bak si. Sia Zakian te sia Tiau te hla bak hin motor ka von kal pa cu an hla kha ka thiam rih lo ma cu lio ah cun ka thiam lo nain a ka lawmter tuk ka chung lei ah hin lunglawmnak he motor phak in ka ṭhu rian ka kal ka hawile pawl ka boss le pawl hmu hi good morning tiah hin ka min hmai a pan khawh ning cu khuaruahhar bak si a ruan chung lei lawmnak in kha kai lawm tuk nak ah hin rian ṭuan lio zongah mihrutpi bantukin keimah lawngpi Bawipa he kai chawnh peng. Cuticun appointment kha kalpi kha a hau tikah holh kan si ve tikah khin zei bantuk minung ka kalpi zongah Jesuh kong ka chimh. An dihlak in Muslim pawl he zong ka ṭhuat thluahmah ko. Yakhain kala pawl um cu maw ka ṭhuat thluahmah. Cuticun i din caan fatin te sibu doctor pawl kan hngak lio ah Bible ca ka rel peng i rian ṭuan zongah ei zongah tho zongah motor mok zongah Bawipa he hawikomh peng i cu ni sin thok in Pathian he tlawn len ṭimi nun timi cu nun bakin ka rak teh. Bawipa thawng in aw Bawipa hi tluk a nuammi hi a mak tuk. Ka hawile pawl nih kan zoh i ka mithmai a pan peng tikah hi an khuaruahhar. Thinhun dingin a phunphun kan tuah. Satlangnak in a kan cheh. Thaisung sathahnak si tikah khin a chung le an sathau pawl kha um cu ma hlon ding pawl hi an lak hram kei cu chung ka luh lem lo. Leng ah na ken pa khan kan ni pawl cu hole kan si ca khan sa sathahnak ah le a cannak cu kan lut lem lo nain mah chung a rak chuakmi pawl kha an lak le an kan cheh hnawh. Locker room ah thla ka cam lio ah ka locker room i khi locker pawl kha dung dung ti an cum in hnachet a kan pek. Bible ka rel i rawl ka ei pa hin ka Bible kha a kan khuh piak. Cheukhat Mexico le bang cu ka Bible bak ah a kan hlawnh piak. Ka rel lio bak pi kha thinhun ding in an ka tuah. Zeitin a kan ti len zongah ka zeihmanh a poi lo. Chunglei i lawmhnak in a khah tikah lenglei ka tonmi thil nih hin ka chunglei lawmhnak a hrawh kho lo. Bawipa thawng in seh. A nuam. Inn ka phan zongah a nuam. Pumh zong kai ngaih ning i pumh lai phah nain cu ka tonmi tete pawl, ka relmi tete pawl pum ah hin ka von tho tate ka von khan Bawipa a ṭhat ning le a tak tein Thiang Thlarau he tlawn len ti hi cu a nuam tuk e ka von chim. Ka tui khawh ning cu midang pawl cu khuaruahhar bak kan zoh. Zei ka chim timi a fiang lomi cu an rak um ve. Thlarau a co lomi pawl cu thlarau kong kan chim ah an fian rih lo. Zei he ka law pa ter ti ahcun ti va le na pa le vialte nang le kei cu pa kan si nau kan pawi bal lo. Nau a pawimi nu nih an nau pawinak kong hi an kan chim len zongah zeitindah feel sining timi hi khansa te hi na thei la lo. Bia in cu na thei lai nain a ya ta taktak kan ti lai cu maw nau pawi i zeitin um timi na hngalh lai lo. Kha bantuk khan thlarau a co lomi cu thlarau kong zeitluk in chim len zongah an co lo caah khin an thei kho lo. Chim khawh a si, cawn khawh a si, rel khawh a si. Nain mah nih co lo ahcun thei khawh a si lo. Cucaah hin cu ka nun cu a nuam tuk i Bawipa ka ti ka thlacam. Hi tluk in a nuammi pi hi chun chun zan zan in ih zongah siseh, thawh zongah siseh, rianṭuan kal zongah siseh, pumh caan zongah siseh, zeitik caan poah ah hin hla kan sak ah hin pumh a si ruang i hlasak phung a si ti ca i hla ka sakmi si ti lo. Ka lasak ning vialte zong ai thleng dih. Ka thlacam ning zong ai thleng dih. A nuam khawh ning cu Bawipa he tlon len ṭimi nun Bawipa ti thla ka cam. Hi tluk in nangmah he tlon len ṭimi nun a nuammi hi keimah ca lawng in si hram hlah seh ka ti. Na fale vialte an teh kho cio nak ding caah thluachuah ka pek ko. Bawipa, thluachuahnak pek ve hna tiah cu lio tu cu atu bantuk Pathian rian ṭuan ka si te lai tiah ka rak ruah rih lo. Mah ca thla ka cam khawhmi cu keimah pawngkam i ummi kan Khrihfabu hna caah maw, kan khua i ummi hna ca lawng khi, ka pawngkam ummi ka miphun hawi hna kan ti lai cu, member pawl kan tam tuk lo, 150 hrawng kan sal ma cu lio ah cu anmah pawl zong khi Bawipa te piak hna, thlen piak hna, an chung lei ah khan na thlarau he lawmhnak khatter ko Bawipa tiah thla ka rak cam. A nuam tuk ni hi. Atu zong hi keimah hi Pathian sining sehlaw pek kan duh tuk ko. Kha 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 chim le na hnok i lak cang u tiah kan duh taktak. A nuam tuk. Cu nun cu Bawipa nih a kan duhsak piak. Amah Pathian he hawikomh in kal hlan ding ah a kan duhsak piak. Pathian he tlawn len ṭi ding ah, amah Pathian tu tlaihchan ding ah, Pathian cu dawt ding ah Pathian nih a kan duhsak piak. Nain minung tampi zei ruang ah dah Pathian kan tlaihchan ti lo? Zei ruang ah dah hawikom nun kan nei ti lo? Ka von chim la, ka von dihter cang lai. Zaangfahnak tein Johan kuat khatnak a ngan 2 relnak 15 17 kha rak kau cia te maw, rak kawl cia te. Johan kuat khatnak a ngan 2 relnak 15 17 kha. Minung tampi cu zei ruang ah dah Pathian he tlawnlen ṭimi nun an nei ti lo ti si ahcun hihi a phi a si. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u a ti. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo a ti. Biafang dang ka chim ahcun vawlei na tlaihchan ahcun Pathian na tlaihchan ti lai lo. Vawlei na dawt tuk ahcun Pathian na dawt ti lai lo tinak cu relnak 16 ka vun pe lai. Von rel ti usih relnak 16 nak te cu. Vawlei ta simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih phorhlawtnak ah an hmangmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Chikkhat te maw van zoh ṭhan law, pumsa duhnak, mi nih zoh an duhmi, mi nih phorhlawtnak ah an hmangmi hi Pathian sinin a rami si lo ti. Cu phun thum ah hi atu Laimi nih, vawlei mi nih kan Kawlmi si ko lo me maw? Mi nih zoh an duhmi te hna le pumsa duhnak te hna, din kan duh, ei kan duh, pumsa duhnak a phunphun maw? Facebook zoh kan duh, social media tawng kan duh. Cun mi nih zoh an duhmi thil te hna te ahcun tahchunhnak ah ṭammawi nan duh, hnipuan ṭha ṭha, cu pawl zong cu phorhlonnak ca si ṭhan ko cu. A ngaingai ahcun brand timi pawl, a man fakmi pawl hi zumlotu lawki mi pawl nih phorhlonnak ca ko an hmangmi si cu. Nazi man fak kan cawk khawh, kadan man sangpi ka hruk khawh, angki man hoi nih zaman hru ah kei cu thong man ka hruk khawh ti bantuk men khin phorhlawtnak ca an hmangmi si cu. Von zo pa ko, man fak a hruk khawhmi le man fak thilri a cawk khawhmi cu an i phorhlawt pah ko. A rummi nih an rumnak an i phorhlawtpi. Catang sang ngeimi nih hin catang sang ngeina an i phorhlawtpi. Mirang pawl zong hi miphun thleidan lo, ai uah lo, phorhlawt lo, va rual hlah. An i uah tuk, an i phorhlawt tuk ve. Sibawi le bang hna cu te kan naunu pakhat kanmah TGM lakah rian kan rak ṭuanṭi balmi medical doctor ah ai chuak i a fim bak, Pathian thluachuah a pek. Doctor a si hnu ah khin Mirang pawl doctor le nurse pawl i an lungput tete pawl a kan hrawm. Anmah zong party ti bantuk an nei, hawikomnak ti bantuk an nei. Anmah level a si lomi nangmah le keimah phun hi cu a zoh man zoh kan duh lo an ti. Cu tluk in miphun an thleidan ve. Anmah le anmah kha a sang tuk ah an i ruah cang an ti. An mawh ve lo, an cawnmi san ve, an rum bak ve, an lakha a ṭha. Cucaah hin annih an chimmi pawl cu ka mawṭaw cu cu zat man dakaw a si ti bantuk pawl maw, kangki congmi hi cuka i ka va cami pawl si ti bantuk an biachim pawl hi phorhlonnak lawng te khin a si ti. Anmah tluk in an nei lomi level a phan lomi hi cu a kom zong an duh lo, an pawng ah naihter zong an duh lem lo, i theihter lo phun te khan. Cucaah an i uah ngai cu. Doctor tampi hi pahra ah pakua an si pah dih an ti. An rian ruangah sizung nan kal tikah na hmai a rak ra, a min hmai pan ko lai, a taksa lo kha kha tawun a yah men khin a von ni sawsawh si. Lungtak tein thlop, I mean, ve ki toidornak te salo ka ti du na ma loki mi pawl ka ti bia si. Anmah bantuk ngaingai cu nan salo nain nang zong cu nangmah le tawk tein khan noi phorhlot pah ve ko lo maw? Ka zo ka zo na hin inn ṭha deuh, motor ṭha deuh a cawk khomi pa an si ahcun maw motor ṭha an cawk kho le an motor kha an i phorhlawt pi pah cu. A fimmi nih catang sang a kaimi nih thil a thei deuhmi nih hin an thil theihnak kha an i phorhlawt pi ko cu. Aa phorhlawt pahmi mithmai hi tlawmpal te a reng pah. Ai uah pahmi mithmai khi khuazei maw ti phun in an umter caah khin na pawng ṭhumi kha a dih dengmang ca von ṭhang ta na mui kan zo ah na hmaan lo hi mu von ti ta cu tiang lawng kha von chim rih ko. Cucaah mi kip cu si lo nain Pathian rianṭuantu pawl zong khi Reverend Doctor timi pawl zong khi ai uah pahmi pawl an um cu. An catang sang an cawmi an fimnak an cawngmi fimnak ka timi si maw cunglei rami fimnak ka ti lo minung cawnmi fimnak kha an i uahpi. Cucu anmah lawng si lo nan thei cia ko lai. Atu Pathian in a cawisan ruangah Pathian rianṭuantu silole hlasak thiam ti bantuk pawl zong khi an i uah pah cu. Laimi hi ka zoh tawn ah hin a tam u ka ti bia mi kip si lo nain Bawipa nih tlawmpal a von hman ah hin auche lut re. Bawipa nih a ka hmang biathli tlawmpal ka pemh cang ti phun in khin ai um tir i ai phorhlawt cang. Ka zoh lengmang i an tam ngai. An tam bak. Thluachuah an phorh kho tuk lo Laimi tampi. Cucaah nu le pa u le nau hna vawlei a tlaihchanmi mi nih zoh duhnak ah an hmangmi mi nih phorhlonnak i an hmangmi pawl na kawl chung hi cu Pathian he hawikom na ngei kho bal lai lo. Zei ruangah na lungthin ah kha pawl lawng te pe um ko cu. Zarhpini hmanh hi tahchunhnak ka van char ta hmanh lai. Zo law zarhpini ah khan pumh ding ah khin nai timh. Nai timh i tin na kholh, na hmai si, na sam si, nu le bang na cu maw nan thil hman khi cheukhat le bang cu voi ni voi thum an thlen man. Ai rem deuh lo an ti le a van lak ah hi cu a ka fa a chiat deuh cang van ti. A von thlen ṭhan ti bantuk pawl a von i ṭam i cu naa ṭamhnak vialte pawl khi nai ṭamh pah ah hin e hiti ten ka sam maw ka, ka, ka hrungmi te maw ai tlak tuk rak ka ti hna seh ti bantukin na lungthin ah khin a um cu asilole ai ai dawh lo tuk an ka an ka soisel sual lai an ka nek sual lai ti phun in khan dakaw nai ṭamh pah bu ah khan mi nin nai dawh tuk nai tlak tuk tiah rak ka thangṭhat seh tiah minung sin in thangṭhatnak duh ah khan dawh ngai khan nai ṭamh cu salo maw a tam u cu na si ko cu mit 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 zonak ka ti duhnak si cuticun mi nih hin nai dawh tu rak ka ti seh tiah khan nangmah le tuk te na von i ṭam i biakinn ah na ra cu na ra pa khan na von lut pa khan na ṭamnak hi a rawk sual lai tiah na phan tuknak ah khin na lamkal zong hi ca can a hmaan pah ti lo nangmah le nangmah khan na von take care tuknak ah khin mi nih rak ka zoh seh ti na von duhsak piak tuk nain ngaihchia a simi cu ti nangmah bantuk te khan mi vialte zong cu anmah le anmah an i zoh tuknak ah khin nangmah an hmu ve ti lo cu. Na pawng ṭumi kha van chim ta vai maw ka hawi kei zong kai mat ve lo le kan zo mat lo van ti ta. Kei zong kai mat ve lo. Si lo maw? Nangmah le nangmah kha na buai tuknak ah hin mi na zoh man lo bantuk te khan in mi zong nih hin anmah le anmah kha an i buaipi tuknak an nangmah kha an zoh ve lo. Cucaah khan na ṭamh ning ai dawh lo zongah khan i puaisak lah ahohmanh thei lo. So chim duhmi cu mit zohnak mening ca khan dakaw kan rak buaipi cu. Si lo maw? Hehchet tiah tangka nan kawl i shopping nan kalmi vialte zong cu mit zohnak men ding ca khan si. Kha vialte a tlangkom von chim ahcun von zoh ta tu na ka chim bantuk te biakinn na ra hrimhrim man hi Bawipa he ton dua na ra si tung lo. Na thil thuam langhternak caah show off tuah duhnak men ding ca phun ah khan tlangriang thawh bantuk men ding ah khan na rak ra i na lungput hrimhrim pei a hmaan lo cu. Pathian ton duh ah na rami, Pathian hawikom duh ah na rami si ṭung lo. Khrihfa ka si ruangah zarhpi chun pumh si caah ti bantuk men maw? Silole caan tlai ka si caah, Khrihfa upa ka si ruangah, pastor ka si caah ka kal lo ahcun ti bantuk men i maw, a phung bantuk men i kan nan ra tikah khin Bawipa hawikom duh ah na ra lo caah Bawipa he nan i ton bal lo cu. A zarhpini lawng ka chim duhmi si lo, tahchuan ka von langmi si. Nifatin te kan nunnak ah khin si. Cucaah hi kan nunnak ah zeiruangah Pathian he tlawnlen ṭimi nun kan nei kho lo ti si ahcun Pathian nakin vawlei pei kan tlaihchan deuh cang cu. Pathian nakin tangka kan duh deuh cang. Pathian nakin hnipuan kan duh deuh. Pathian nakin nuamnak kan duh. Pathian nakin phone kan duh. Pathian nakin a phunphun si. Nangmah tein van i ruah ve. Pathian nakin zeidah na duh deuh? Jesuh nih chimmi cu ka zultu si nan duh ahcun keimah nakin a unau a dawt deuhmi cu ka zultu si aa tlak lo ti. Keimah nakin a nu le a pa a dawt deuhmi, keimah nakin amah le amah ai dawt deuhmi cu ka zultu si awk an i tlak lo ti. Nan ka zulh duh a si ahcun nangmah le nangmah khan na hlonh lai i ti, na vailam kha nai put lai i nifatin tein ka hnu na kan zulh lai ti. Nan ka zulh duh ahcun nan vailam nan i phorh lai ti. Hallelujah! Si le tuzan ah simple te khua kan ruatter tuah lai. Jesuh nakin zeidah na dawt deuh sual? Jesuh nakin zeidah na tlaihchan deuh sual? Na nunnak hrimhrim von zoh ta. Na nun von zoh ah hin, na fale hmai ah hin Pathian he tlawnlen ṭimi nun na nei tak maw? Nu le pa tampi cu kan neih lo cu. Kanmah zong kan nei lo caah kan fale zong cu Jesuh Khrih kan rohtak kho ti lo cu. Cucaah kannih kan buaipimi cu tangka a si. Kannih nih kan buaipimi cu inn a si. Ka zoh lengmang i Laimi hi he chat tiah rian cu kan hei ṭuan hna ko. A za ti zong kan neih lo. Cheukhat le bang cu inn khat in inn hnih, inn hnih in inn thum an cawk. Bank zong ah hin tangka hi an karh chin chin i khua ka ruahtermi cu hi tluk lawmmam i nai zuam i tangka na khonmi hi zeitik caan ah dah, zeitik caah dah hman ding in na khon i na kawl aw timi te hi hal ka duh ngai cu. Pumpak in maw, nanmah cu nan si lem lai lo, kanmah US le minung deuh ka hei ti bia kha si. Zeitik ca i hman ding ah dah hi tluk lawmmam in tangka na kawl? Nan cu lakah nan nih cu nan si tuk lem lo, tangka kawlmi lakah cun tangka hi nang tu cu kan zoh ning ah cun bill pek ding ca lawng i a kawl deuhmi hi na si. Khi million ah chuah duh ruang i a zuammi cu nan si deuh vak lo. Sile nang hi tangka a million ah chuah duh ruang i a zuammi na si lo a si ahcun tangka a tlaihchan tukmi cu na si lo. Na herh ko, ka theih ko. Kan herh lo si lo. Bill pek ding ah na herh caah rian na ṭuan hau. Sile tangka cu von von i phiuh von i ṭhial ta phawt selaw tangka khawn te thil dang na tlaihchanmi zeidah a si? Jesuh nakin ahodah na dawt deuh sual? Zeidah na tlaihchan deuh sual? Cu nakin a fian ding in hitin khua kan ruatter lai. Jesuh nakin caan na pek lengmangmi zeidah a si? Na tlaihchanmi, na duhmi ah caan tam deuh na pek te ko lai. Pathian nakin caan na pek deuhmi, chawva na hman deuhmi hi na tlaihchanmi a si. Cu bantukin tangka tlaihchan bu ah, hnipuan tlaihchan bu ah, Pathian nakin mah le mah i dawt bu in zeitin hmanh hi Pathian he hawikom nun kan ngei kho bal lai lo. Cucaah keimah nakin nangmah le nangmah nai dawt ahcun ti Jesuh nih ka zultu si na tlak lai lo a ti. Keimah nakin na unau na dawt ahcun, keimah nakin tangka na dawt deuh ahcun, keimah nakin cell phone na dawt deuh ahcun ka zultu na tlak lai lo a ti. A donghnak Bible pakhat te zaangfahnak te Jeim a ngan 4 relnak 8 te khi vun kau piak te law Jeim 4:8 nak ah hitihin Bawipa nih a chim. Cucaah Pathian nawl cu ngai u law ti. Cun Pathian cu naih u law an naih ve hna lai a ti. Pathian nawl, Pathian cu naih u law zeiti? An naih ve hna lai a ti. Minung tampi cu Pathian nakin vawlei taksa duhnak phorhlawnnak i an hmangmi pawl kha an kawl deuh, an naih deuh caah khan zeidah a cang ti ahcun hitin kan chim lai. Tangka na kawl deuhdeuh ah hin na taksa duhnak na tuah deuhdeuh ah na chunglei nun a rocar deuhdeuh te lai. Bawipa he naa hla deuhdeuh ah hin nai lawm deuh lai ti ruah hlah, na si a vang deuh lai, na di a riam lai lo. Hla na sak zongah, thla na cam zongah, biakinn na ra zongah, Bible rel zongah hin an thawt ti lai lo. Kha vialte thawtnam na um ti lo. Zeicah? Bawipa he pei naa hla cang cu. Cucaah kan dihlak tein Bawipa lei ah kir ṭhan hna u sih law Bawipa tu naih ṭhan hna u sih. Hallelujah! Tuzan ah nu le pa u le nau hna, Jesuh nih an dawt tuk caah hin nunnak pek in a sining dihlak, a nunnak dihlak, a bawi ṭhutdan kaltak in van sunparnak vialte kaltak in nangmah an dawt tuk caah, nangmah an tlaihchan tuk caah khan cu tluk in Bawipa nih kan caah vailam cung in nunnak pek a kan khamh. Nangmah he hawikom ngeih a duh tuk ruangah khin a si. Movie tawite pakhat kan von i zohpi ta la i cun thlacam ṭinak kan nei cang lai. Jesuh Khrih nih hin chikat te maw, Jesuh Khrih nih hin nangmah le keimah zeitluk in an ka daw, an kan dawt ti si ahcun a taksa tlek lakin an tuk. Hihi Bible ning in an hremmi kha movie in an zaihmi The Passion of Christ timi 2004 lio a chuakmi kha a si i a zo cangmi cu nan um men lai. Hmun dang khua dang zong ka kan piah pah lengmang ko. Background ah hla ka van ṭheh piak i von zoh ta law, hi movie a zaihtu pa hi cu minta pa a si i maw, hi pa bantuk in a liam ciami kum 2000 lio ah hin Jesuh Khrih zong hi amah nak hmanh in a zual deuhmi hremnak, tuknak, temhinnak a rak in. Psalm number 22 ah hitin a chim. Oh, von rel pi ah hin ṭha lai, zaangfahnak te movie hlan ah hin Psalm number 22 14 to 18 khi von ka tuah piak law. Psalm number 22 14 to 18 khi cuka ah kan hmuh te lai. Jesuh an tuk, an hrem, an vuaknak ruangah a ruh vialte a langnak kong hitin a chim. Hi Jesuh nih a rak in lai nga dingmi kha a rak chimmi cu si. Ka thazaang a dih cang, vawlei i thlenmi ti bantukin a dih cang. Ka ruh vialte kha a liahlawk in an phong dih i ka lung cu ka lung cu ka chungah a timi khuailu bantuk a si. Relnak 15. Ka hrom cu leidip rom in a ro, ka lei cu ka dang cunglei ah aa benh. Leidik lap i hun thi ding ah na ka kaltak. Relnak 16. Miṭhalo bu nih an ka kulh, uico run bantukin an ka zuanhnawh. Ka kut le ka ke ah an ka seh, kut le ke ah thirkhenhnak a chim duhmi cu a si. Relnak 17. Ka ruh vialte an lang dih i ka ral in khan an ka zoh i an di a riak tuk a ti. Amah a ral pawl nih, a hremtu pawl nih khin an hremmi kha Satan zong ai tel chih maw, an di riam tuk ti. Relnak 18nak ah ka hnipuan kha an i phaw i ka puan caah khan voifung an zuk a ti. A puan kha camcaw fung an zukmi kha a chimmi si. Hihi Psalm number 22 hi Psalm catialtu hmangin Jesuh nih a rak in lai dingmi kha prophet bia hmangin a rak chim ciami si. Cu chungah uico run nih a kan kulh, ka lei cu ti a hal tuk ruah cunglei ah ai benh, ka kut le ka ke ah khan an kan seh, ka ruh zong a lang dih ti. Zeicahtiah an tuknak i an hmangmi kha thirzum a dong te ah khan ai tel cu. Voikhat tuk ah hin taksa chungah thirzum cu a chunh i von dawh ahcun taksa kha a tlek. Taksa tlek lakin an tu. Na mitthlam ah na hmuh khawhnak ding caah Jesuh an rak tlaih zan ihsin thawk in a temhinnak vialte tawi tein ka von chim ṭhan lai maw? Pathian thinhunnak vialte amah cungah a tla dih cang lai timi a theih. Cucaah ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko tiah mitthli le thlan le thisen cawh in chuak tiangin thla a cam. Cu tluk in ṭihnak launak a nei. Caan ṭha um sile mah kha kong detail in kan cawnpiak ṭhan te lai. A ṭih tuk cang, ka lungre theih tuknak ah ka thi sual lai ti Jesuh nih. Thlacam i um u ti voi thum thla a cam. Cun an rak tlaih, an hrem, zan khuadei an vuak i a it dih lo. An thoknak, an chuihnak, an beknak a thaizing ah Rom ralkap kut chungah an ap i Rom cozah nih an phung ning tein an vuak tikah khin voi 30 le voi kua voi khat tuk ah hin cucu dantatnak ah an hmang. Voi 40 tin a ngah lo a ti. Korin cakuat chungah khin aa tel. Cu bantukin voi khat tuk ah hin thirzum pakua nih a chunh. Voi 30 le voi kua a si caah thir zum 351 in a chunh tinak a si. Ruh langla awk a ṭha lo. Taksa a tlek, thisen a chuak. A luchin ah hling luchin an chinpiak. A fah lai ning. Thisen tam tak a chuak cang caah a thazaang a dih cang. A vailam amah te man phorh kho ti lo, luru tlang lei ah a kal i. Cun movie le hmanthlak chungah cun ningzahnak kha puan in an phenhpiak. Nain a taktak ah cun Rom nih hin vailam cung i minung an thah tikah zei hnipuan hmanh a tel lo, taklawngpi khin a si. Cucu Bible chungah lenglei puan cu cheuli ah an cheupiak a ti. Chunglei puan cu camcawh fung an zuh a ti. Lenglei puan, chunglei puan ti caah zeihmanh a tang ti lo tinak a si. Zeicahtiah thah dingmi minung a si ruangah khan maw von zoh hmanh law na mitthlam ah von cuan hmanh law zan khuadei it lo taksa tlek ruh a lang hling lu chinchin i zohchia tak in kut le ke ah thir an khenh i taklawngpi vailam cung an thlaimi hi zeitluk in dah a zohchiat lai ne. Cucaah pei thih ningzahnak tiah khan Bible nih chimmi a si. Zultu vialte an zamtak dih. Pa Pathian zong nih a kaltak. Ka Pathian, ka Pathian zeicah na ka kaltak a ti. Jesuh hi kum 30 le kum thum lawng si rih cu lio ahcun tlangval note ti khawh si, minthang saling lio te, minung tampi nih Messiah an ruahchan. Judah siangpahrang ah an ruahchan. Khuaruahhar hmelchunhnak phunphun a tuah. Minung thong tampi rawl a pek, mithi thoter, khuachia a ṭhawl, mitcaw hna damter. Khuaruahhar a tuah tikah minthang tuk. Atu nangmah le nangmah kham tuah law tiah capo neknak zong an rak ti. Kha vialte a intuarnak cu an dawt tuk caah a si. Cun nangmah he hawikom nun a neih a duh caah a si. Nangmah he tlawnlen ṭimi nun Pathian le nangmah nan pahnih kan pahnih kar ah hin Pathian le kanmah kar ah hin hawikomnak a fekmi dawnnak hin nifatin tein amah Pathian he tlawnlen ṭimi nun ngeih ṭhan dingin Jesuh nih a nunnak pek in man pek in a kan tlanhmi cu a si. Hallelujah!